គួរតែមាន crop គួរតែមាន ឈ្មោះ ក្រុម គួរ ឈ្មោះ វិជាឋាន អីចឹង ទៅ អាច ជា crop មុខ មួយ មក ចាំ យើង សរសេរ ជា assignment របស់ យើង ដាក់ មក ជា page ទី មក អញ្ចឹង វា អត់ សូវ ល្អ មើល វា មិន សូវ សមរម្យ បាទ ហើយ វា មិន ដឹង ថា អ្នក ណា ដែល ក្រុម ណា ខ្លាច អី លោ មាន អ្នក ណា ដោះ ក្រោ ដោះ ដូរ ឈ្មោះ ក្រុម អី ទៅ ខ្ញុំ ឲ្យ ពិន្ទុ ទៅ នាំ ច្រឡំ អញ្ចឹង បើ អាច ក្រុម មួយ មួយ ជួយ ត ឡើង នៅ ក្នុង Microsoft Word ហ្នឹង ត ឡើង page ទី 1 មក ជា cover page មួយ មក crop មុខ មួយ មក ណា Hello ແລະក្រុមមានហ្នឹងសម្រាប់ក្រុមពួកខ្ញុំមានធ្វើ terminate សម្រាប់ថ្ងៃនេះបាទយ៉ាងយូរទៅយប់នេះទៅມັນកុំឲ្យឆ្លងទៅថ្ងៃស្អែកទៀតខ្ញុំឆ្លៀតពេលទៅនេះខ្ញុំកែខ្ញុំមើលឲ្យព្រោះត្រូវការមើលយូរមិនមែនមើលឆាប់ទេអានឹងវាច្រើនអញ្ចឹងសូមជួយផ្ដល់ បាទបាទលោកគ្រូបាទបាទបានទទួលបានទាំងអស់គ្នាណាអូខេអត់អីទេបាទមួយទៀតចង់ គឺមានគេ3នាក់ដែលអត់បានធ្វើនៅក្នុងនោះមានខួនសវណ្ណបុត្របាទអញ្ចឹងបាទខ្ញុំចាំដូចចឹងខួនសវណ្ណបុត្រ1ងួនមេងហៀងមួយហើយនឹងស៊ូងរ៉េត1ដែលអត់បានធ្វើណាបាទនេះអត់តន់និយាយអ្នកមានពិន្ទុតិចទេតិចក៏ដោយអត់បានធ្វើអានឹងរឿងផ្សេងធ្លាក់ជាប់រឿងផ្សេងហ្នឹងប៉ុន្តែអ្នកអត់បានធ្វើខ្ញុំអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើ ពីនេះបើផុតពីថ្ងៃហ្នឹងទៅគឺអត់ដល់នឹងឲ្យគាត់រៀនសងដែរមិនចាំខ្ញុំប្រកាសចំណុចនេះបាទមិនមែនជារឿងប្រឡងសងព្រោះអត់រៀនអានឹងគាត់អត់បានចូលរៀនសោះអញ្ចឹងមិនអាចទៅប្រឡងសងការទេគឺចូលករណីរៀនសងអានឹងអត់បានរៀនសងមានរឿងអីប្រឡងសងការនោះអូខេបាទអញ្ចឹងករណីទី2នេះខ្ញុំបានបញ្ជាក់ហើយសាច់រឿងទី2នេះ មួយទៀតខនហ្វឺមដែរដោយសារខាងសាលានៅវិទ្យាល័យគាត់បានរៀបចំជូនដំណឹងទៅពួកយើងរួចហើយគឺយើងនឹងដំណើរការប្រឡងហ្វាយណលរបស់យើងនៅសប្តាហ៍ក្រោយថ្ងៃទី12ពេលម៉ោង2ទៅម៉ោង3កន្លះទូបានទេណាព័ត៌មានហ្នឹងមែនទេយើងបានហើយលោកគ្រូបានហើយបាទបាទនេះខ្ញុំគាត់ជាលីស្តទៅលើបញ្ជីការងារដែលយើងត្រូវទៅចែកគ្នាថ្ងៃនេះ បាទអញ្ចឹងអំពីការប្រឡងសម្រាប់សប្តាហ៍ក្រោយគឺខ្ញុំនឹងផ្ដល់លីងនឹងទៅលោកវិស្នាដើម្បីឲ្យគាត់តម្លាក់តាមម៉ោងនឹងដល់ម៉ោងគាត់តម្លាក់ទៅដល់ម៉ោងបិទម៉ោងវិញមកគឺម៉ោង 1:00 សម្រាប់ពេលវេលាចុងក្រោយយើងសល់ម៉ោងក៏តិចដែរអញ្ចឹងប្រហែលជាខ្ញុំត្រូវរីវយូចំណុចមួយចំនួនថែមខ្លះហើយនឹងក៏រីវយូមេរៀនមួយចំនួនដល់វិញខ្លះដើម្បីជាការពង្រឹងមេរៀនផងដែលមុខជានេះយើងរៀនចាក់ទៅមុខទៅមុខថាក្រោយយើងនៅសុភិសិទ្ធិប្រកបបាទអញ្ចឹងប្រហែលជាអាចរីវយូមេរៀនដើម្បីបញ្ចប់ការងារនេះណាហើយមានថែមស្លាយបន្តិចតួចអំពី focusing method ហ្នឹងវាមានពាក់ព័ន្ធជាមួយរូបមន្តពីរដែលខ្ញុំលើកមកបញ្ចូលគឺ moving every ហើយនឹង phase moving every ថែមតិចទៅសារសម្រាប់មុនយើងមានសំណួរហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំបន្ថែមហ្នឹងទៀតហើយ SPS ខ្ញុំមិនអត់ដឹងថាពួកយើង បាន install កម្មវិធីហ្នឹងដែរឬអត់ទេប្រហែលជាបានបើកកម្មវិធីហ្នឹងដែរបាទបានបើកអាចមើលវាមកត្រួតគាត់ឲ្យឃើញរូបរាងឬក៏បានណាយកទៅរៀនខ្លួនឯងបន្ថែមទៅណាបាទ
hay mua tiết survey nhé, nhằm mình bảo survey mua được nông link về chọc màu thay nít chạm chui bảo là nâng một cái mình có survey survey một cái gì nít nhé, đẹp trong tộc luôn này mình đang chỉ play cả bảo sản đấy cứ mẹ không chỉ feedback bảo phụ gì một mình mà ok ở con trăn chứ ở chạm một đầu thiết bay nhẹ nâng trên châu nữa mà nhẹ được tới mình thêm cho một cái này ở tên này ở tên của ở đây chúng ở lần này đã bay cho bạn nó cứ trong sau màn nhà để hãy vật tâm yên chỉ là thông dân hay chạm yên có tổ thì kể cả như mình là bốn tối rồi mình đang ở con nên cứ có bạn cũng là bạn ba nhưng cho rồi rồi mình đang là ta ở lại cùng một buổi ca nhé cùng ca cho mong thì ăn mấy bạn và châu lại là vốn mình mà hai thay châu vì châu lại là vốn mình đây được cùng mình nơi thời gian nghĩ đi trong cái bài tu tập chào vào đây chẳng qua đây gặp châu này nhưng thì cái châu cứ đi nên là châu thay là vốn thì mình đang tham gia chứ bà cá có lóng một pay thì có lóng bình thường ok lấy nhầm xong hai chút một tích và khuyên screen đặt xong xe này khuyên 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 lấy yên yên tìm phí bạn cũng bạn ra rồi và kết một tuần màu này cứ bật tụ vật tùm yên bàn bảo vệ nè mà phụ dưỡng ở đại chụp xong trong bản đỏ thì tiếp theo một hai bật tụ một thuật lấy riêng tìm bấy ba là bộ bạn và tầm nhìn những việc cần lo nó là trong việc mà riêng riêng chuyện đọc p riêng riêng bàn đọc bài p từng thời đến trong việc mình hài thế nhé riêng thì bốn ba được cùng ngôn phật hạ được cùng thì pram ba được cùng ngôn mình thì pram muối lục rùa còn xong chưa lục rùa xong lại tự tìm pơ tìm bớt tìm mẹ cái răng kêu tìm bẩn bấy chăng khổ nông làm đi tìm bẩn bún tìm đâu ăn con lê là kêu đậm muối phòn tiền kêu đậm muối ba là cố nhầm ôi cầm lê là kêu ủa tận bún nhau lịch màu mà pina cái là tận mình màu pina mà anh coi cầm lý chai lục rô lên buồn ôi cầm lý à ba là khổ ma là khổ ủa tận bún nhau màu đó là khổ bạn bây giờ mình vào tận mình nhóm cho lọ đá là khổ chốt phần được trang nghiệp P2 hoặc màn lý hay chi tiết P2 nhưng chuyển hai sao cho sao hai chuyển đó này nhưng một hai giờ bạn lưu được cùng mấy cụ chia sẻ này cũng phải thay đổi thay đổi P và hai hai chuyển các mệt đau mau rồi trong cầu hai cái ta chuyển ra hai xu và chạy tiện mà ở đây thì đọc bay rồi mà rồi thằng nặng cụ đọc bốn ba đọc bốn tay xài đi là khu đọc bốn đọc bốn mối đọc bốn mối xong chữ bắp là khu đi ắt khi miền tiền bong sầm bát xong chữ bắp là khu ê đọc bốn mối nữa mấy này đọc bốn mối nè ô phục sầm bát xong chữ đầm bơ xong tục đầm bơ và số bát không xong số bát chúng ta phải hết đầm tới đầm đấy đầm bảy nhom bình lý là hưởng đầm mập thấy nhom của dân sao vậy nè thấy muối mập thấy muối đặc lập than của mập thấy pí liêm liêm được luôn xem nè ở đây chút xót nhỉ phần tụ lặng đọc mập thấy bay sam sờ con thi là cơ mập thấy buôn phải bốn soi để say là cơ mập thầy pram mập thầy pram bạn tài mà riêng thế mà bạn bày bế mập thầy bớt
បាទលោកគ្រូសុកសំអល់បង28នេះអត់មក29បាទខ្ញុំសួរសុកលីលោកគ្រូបាទ30សួរវិញខ្ញុំសួរវិញលោកគ្រូបាទអ៊ីនធឺណិតយឺតខ្លាំងតាមើលបាទគួរខ្ញុំសួរវិញលោកគ្រូឡងសួរលោកឡងសួរលោកខ្ញុំសួរវិញ30លោកគ្រូដាក់វិញហើយដាក់វិញខ្ញុំលោកគ្រូ31ហៀងមកថា32លោកគ្រូខ្ញុំ32ហៀងគីមគូបាទអរគុណ33 33ខ្ញុំបានហៀងគ្រូបាទ34 35ខ្ញុំលេងមករាលោកគ្រូ36គូខ្ញុំអាចឃើញ37ខ្ញុំសង្ហៀងលោកគ្រូបាទ38 ៣០,000នេះបានបន្ទុកអធិន្ឋាន10នោះច្រើនទៀតដែរនេះហើយមួយទៀតខ្ញុំបញ្ជាក់បន្តិចអ្នកលេបនេះអត់អីខ្ញុំមានខ្ញុំនឹង save file ទៅទុកហើយខ្ញុំ save a file មួយទៀតខ្ញុំលុបអក្សរលេបនឹងចេញអក្សរ L ហ្នឹងគឺខ្ញុំដាក់ទៅជាលេខ1វិញអញ្ចឹងចាត់ទុកថាវត្តមានលេបនេះខ្ញុំគាត់ទៅ record ទុកជាផ្លូវការមួយដែរថាអញ្ចឹងឯងគ្រូខ្ញុំលេខ17គ្រូមានបញ្ញាលោកគ្រូបាទជំនួយកូនលេខ15គាត់ស្គាល់លេខទៅមកគ្រូអូខេបាទអញ្ចឹងឥឡូវមកទល់ម៉ោងនេះយើងមានគ្នា29នាក់ដែលកំពុងទៅរៀនម៉ោងចុងក្រោយបាទបាទបញ្ជាក់បន្តិចដែរណាពិន្ទុ attendance គឺយើង convert ទៅជា10អញ្ចឹងយើងរៀនប្រមាណពេលនេះបាទយើងសរុបទៅជា10ពិន្ទុនេះអញ្ចឹងមានអ្នកបាន10អញ្ចឹងអ្នកមានវត្តមាន10នេះគឺឃើញមានច្រើនភាពគួរសមដែរហើយប្រហែលជាខ្ញុំនឹងថែមពិន្ទុទៀតដែលមានអធិដ្ឋាន10នេះបែបត្រូវបានបន្ទុកបន្ថែមហ្វ្រីប្រហែលទៀតយ៉ាងហោចក៏5បន្ទុកម្នាក់ទៀតអ្នកដែលបានអធិដ្ឋាន10ថែមតអ្នក10ទៀតខ្ញុំដាក់ជប់សោះហើយថែម5បន្ទុកទៅលើមីធើអញ្ចឹងទៅហើយដោយឡែកអ្នកជប់ច្រើននេះហើយជាខ្ញុំនឹងដោះស្រាយជាមួយសាលាថ្មីនេះជាមួយសិនប៉ុន្តែដោយសារអវត្តមានវាច្រើនលើសលុបអញ្ចឹងមិនអាចមានកិច្ចការប្រឡងសងកើតទេសូមតែខ្ញុំណូតសម្រាប់សាលាឲ្យគាត់រៀបចំវគ្គក្រោយរៀនសងអីជាមួយគ្រូដល់ផ្សេងទៅថាបានណាបើចូលរៀនសោះអញ្ចឹងនៅធ្វើមិនដែរខ្ញុំមិនដឹងថាអបជួបាយដូចយកយល់គាត់កើតឬគាត់រត់ចូលរៀនគាត់វាអត់តម្លៃសោះហ្នឹងណាជាអញ្ចឹងគាត់បោះស្រាយខ្លួនឯងអរគុណច្រើនដោយឡែក assignment យើងបានត្រឹមតែ presentation នៅឡើយទេបន្ទុកដែលខ្ញុំមាននេះគឺបន្ទុក presentation អញ្ចឹងអ្នកដែលអត់មានគឺអត់មាន00នេះគឺបានន័យថាអ្នកអត់បានចូលធ្វើ presentation ទេអញ្ចឹងក្នុងដំណើរក្រុមមួយមានអ្នក present បាន9បន្ទុក7បន្ទុក8បន្ទុកជាដើមណាបាទនេះនឹងបូកសិភៅនិងបូកអតិកាលចុងក្រោយដែល send ឲ្យខ្ញុំនេះប្រហែលជា9 10បន្ទុកទៀតមកអញ្ចឹងយើងបានជាង10បន្ទុកអូម៉ារវសិភៅឬកិច្ចការ assignment យើងធ្វើ homework នឹងបានត្រូវទាំងអស់បានលៀងលេខទីទួចគឺប៉ុន្តែប្រើលក្ខខណ្ឌត្រូវប្រើរូបមន្ត្រីខ្ញុំអត់ចាប់ទុកថាត្រូវបាន10អញ្ចឹងទៅបើខុសទៅអានឹងដកខ្លះមកអញ្ចឹងវាអាចច្រឡំបន្ទុកប្រហែលជា7 8ឬ10បន្ទុកទៀតមកបូកមកយើងមានបន្ទុក3ជាង4ជាងក៏ថាបានណាក្រុមខ្លះបូកសុភ័យបូកអីមកហើយអញ្ចឹង final យើងត្រូវការរំទិញទួចចប់ហ่ะអត់មានអីធន់ធ្ងន់ទេបាទ50បន្ទុកសម្រាប់ការប្រឡងបញ្ចប់ទួបាននេះអញ្ចឹងបាទបាទបាទគ្រូបាទអូខេពីគ្រូប៉ះសិនមកនេះខ្ញុំបានទទួលថ្ងៃមុនហ្នឹងណាបាទមានអ្នក present មានអ្នកអត់មាន present មានអត់អញ្ចឹងទីទៀតខ្ញុំដាក់បន្ទុកសុភ័យទៅទៅយើងនឹងឡើងបានឧទាហរណ៍ប៉ះសិនខ្ញុំដាក់កន្លែងនេះឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់10ឬដាក់9ទៅនេះឡើង18អញ្ចឹងនិមົນវាមកមើលបន្ទុកក្នុងនេះបាន18នេះជាមកនេះឡើង18អញ្ចឹងបន្ទុកគាត់ឡើង35ដែរណាប៉ះសិនជាលក្ខណៈ
ແລະສະຫຼັງຈັ່ງປະຈຽນຖ້າບັນຕຸມັນບັດບັງທີ່ຫນ້າທີ່ອັນນີ້ເຖືອຄືຈັ່ງໂຕຈູໃຫ້ດັ່ງມີບັນຕຸສໍານວນຕໍ່ຫມອດມາຈໍານວນຖ້າມຕິດໃນຂອງນີ້ມີໃນຄາສສູ່ຊ្លາຍບານຕໍ່ຈານດອງ 5 ដងហ្នឹងកាលណាលើកពី30%ទៅចាត់ទុកថាជាការបាត់បង់អត់មានក្រេឌីតទេអត់មានការរៀនពេញដែរខ្ញុំយើងអ្នកខ្លះមកបាន 2 Và dương ở châu thiết là vô dương đạo bằng tốc tự lưu là vô ở châu sau hẳn bằng thương mạch anh em chú ý một cái đây. Vừa face to face hẳn đang kể lưu thập tăng rằng bị bằng thái vừa online nói để dương chiếc châu bán sẽ đạp cháu lạc thuê lạc máu vì chặt tục hà chỉ cả chú phụng chừng này nhé. Ok, chân là phần này dương châu từ mì đến dương vĩnh. Khiêm và to từ chúng nói môn năng từ lực mê riêng xa lòng với những từ chúng nói trong khỏi tích tiện tương cho mùi năng moving average hay năng về moving average dương miên này chăm tha mê riêng mũi biên bản dương bí focusing method nhé mê riêng trong khỏi mê riêng tiếp bày bao dương cái focusing method share screen play. Mà khơi slide đấy bạn. Bạn khơi được rồi khơi. Vì chỉ mới riêng bằng thêm đấy. Tại sao không một vị trí dưỡng nó dưỡng dưỡng bị apply statistic hay là focusing. Đấy chẳng là không focusing đấy. Cứ dưỡng miền rụp một môn mà chúng nói. Bạn nói về thời miền mệt tổ tiết kịp ra. Vì chẳng được bệnh cho chẳng. Tại sao không statistic dưỡng bắt đầu phía trang. Từ lưu regression, từ lưu nằm ra bằng linear chỉ đám được bằng những bản phát đo miền chụp máy thèm hơi hơi có ban là bây giờ chia thì họ là hơi đá những bản thứ sản vong rồi hơi đá phần tay về miền miền tốt xây tiền một chừng tiếp được không cả bà ra để không lúc dương khơi miền bảo tập trung chừng mỗi lần dương hai thao judgmental forecasting ខ្ញុំនិយាយឡើងវិញបន្តិចគឺការប្រើប្រាស់សាភិតទីវ vì chỉ cả chấm ném bài bà róm phần tái vì mình chỉ cầm vật thô rồi vây đi dương mới khởi từ ở đây đây vì chỉ cả chấm ném mà nó mùi thì mùi tiết dùng para time series nó bị ai dùng para chỉ linear regression para tầm ra bằng linear ấy chấm nó tra dùng score hay dùng chỉ có từ chấm nó một tổ đôi dương thì dây ưu tiên họ làm vì cả lộ làn scan hay này chẳng chỉ đáng lộ thì họ dùng bạn chạy ở đây rồi hỏi nhé I mean associative model mà chúng muốn tiếp là tiện tông cho mọi người cả bà thay đọc bài chưa có thể lớn future value okay. Nó này cứ mean train time series forecast mượn nâng nghiệp cả với lại người cho bản thân vị trí straight line vị trí bật toát mean này thà kì ai score chùm nói mùi chùm nguồn kì bật cả chùm bật toát bán ấy các sự mấy cái bắt đầu thấy cái sản lý than ta chấm lên chẳng có những ví nâng ai prà prà sẽ cái sản lý than bật prà bắt đầu replace a thế ở prà prà tới viên đấy lứa sự mấy cái này tụ bay viên mình bứt rồi bị rối và cái chặt tốc tháo viên min từng rộng nâng tháo ấy viên min từng nhà từng correlation viên a thế từng vi bật bật mềm đây mê con correlation viên min rộng một cạnh để bảo vệ tiếp cứ rộng o nâng mà mê con viên này chỉ lọt độ mũi từ bụng mũi nhé cái nào việc train bảo việc cắt từ đầu đỏ mũi, cắt từ đầu bụng mũi, nút cái hai tháng
ឥទ្ធិពលនៃតំណែងតំណងខ្លាំងហើយវាខិតទៅរសូនមានន័យថាវាមិនសូវមានអ្វីជាដូចតំណែងតំណងរវាងពិន្ទុនិងវត្តមានពិន្ទុជាមួយនឹងរយៈពេលសិក្សាមានអីជាដើមនេះឥឡូវនេះរបស់យើងវា correlation ហ្នឹងក៏យើងបង្ហាញក្នុងលទ្ធផលរបស់យើងនឹងអវត្តមានច្រើនពិន្ទុតិចអវត្តមានតិចពិន្ទុច្រើនអវត្តមានអត់មានអវត្តមានពិន្ទុកប់ចឹងទៅឧទាហរណ៍ចឹងណាហើយហ្នឹងក៏វាជាតំណែងតំណងរបស់ផងដែរជាងកាព្យាករតាមរដូវកាលក៏មានកម្រិតដែរហើយមានបើ cycle មាន random variable ជាដើមនោះ random variation អញ្ចឹងវាជា method ច្រើននៅក្នុងនេះហើយអ្វីដែលសាមញ្ញជាងគេនៅក្នុង method ដែលអ្នករកស៊ីកាពេកធម្មតាគាត់ច្រើនតែប្រើគាត់ប្រើ naive focusនេះឥឡូវបានន័យថាយកទិន្នន័យពីបច្ចុប្បន្នអតីតកាលយកមកប្រើអនាគតកាលបានតែសន្និបាតថាវាប្រែប្រួលណាជាទូទៅអ្នកលក់ទុតតាមមកគាត់ចេញតែប៉ាន់ស្មានផ្អែកលើតម្រងហ្នឹងអាហ្នឹងខ្ញុំបានទៅចែកមួយយើងមួយហើយដែរណាអញ្ចឹងមែនទេបានទៅចែកនេះរួចហើយអាហ្នឹងណាបាទហៅហៅបាទលើកទេបាទលោកគ្រូបាទយើងហៅនេះហើយបន្តមកទៀតហ្នឹងយើងមានខ្ញុំបាច់បញ្យល់ទៀតថាហេតុអីបានគេប្រើនៃ focus ពីព្រោះអាហ្នឹងវាស្រួលវាអត់អស់ចំណាយតម្លៃវាលឿនมันពិបាក prepare มันត្រូវការវិភាគអីច្រើននេះគឺផ្អែកទៅលើតិន្ន័យដែលមានស្រាប់ថាយើងប្រើនេះបាទប៉ុន្តែវាអត់សូវស្ងដែរអត់សូវមានបាទកម្រិតភាពជាទឹកចិត្តរបស់គេបន្តមកទៀតក៏យើងមាន average moving average នេះតែខ្ញុំចង់និយាយថ្ងៃនេះណា moving average ស្អីទៅជា moving average តាមពិត moving average និង weight average នេះគឺគេប្រើប្រាស់ច្រើនដែរហើយទម្រង់ជាការកណនាមួយដែលពីច្រើនគេប្រើប្រាស់នៅក្នុងផ្នែកលក់ផ្នែក stock ផ្នែកផ្សេងៗគេប្រើបាទហើយ moving average បានន័យថាជាមធ្យមរំកិលយើងប្រើពាក្យថាមធ្យមរំកិលមធ្យមរំកិលហ្នឹងមានន័យថាម៉េចឧទាហរណ៍យើងមានការកត់ត្រាចំនួន10ពេលកន្លងមក10សប្តាហ៍កន្លងមកអញ្ចឹងដើម្បីព្យាករទៅលើសប្តាហ៍ទី11ឬ12គឺគេយកអាមធ្យមនៃ recent time អាពេលវេលាចុងក្រោយហ្នឹង4 5ពេលហ្នឹងយកមកបូកចូលនេះចែកនឹង4ហ្នឹងទៅឧទាហរណ៍យក4ពេលចុងក្រោយ4សប្តាហ៍ចុងក្រោយបូកចូលគ្នាចែកនឹង4ទៅគេទាយថាសប្តាហ៍បន្ទាប់ហ្នឹងវាទំនោរវាដូចអញ្ចឹងទំនោរវារំកិលទៅវាទៅអញ្ចឹងបានន័យថាគេយក last reason អត់ទៅនៃចុងក្រោយបងអស់យកមកធ្វើជាបង្អែកសម្រាប់ជាកតទៅខាងមកគេមិនយកទាំងអស់បូកចូលគ្នាក៏បានឬស្រាច់ចិត្តគេគេចង់យកទាំងអស់បូកចូលគ្នាក៏រំកិលបានឬក៏យកតែ3 4ចុងក្រោយរំកិលទៅក៏បានដែរអាហ្នឹងវាជា moving average បាទហើយមួយទៀតweight moving average អានឹងវាមានមេគុណវាខុសៗគ្នាអញ្ចឹងគេដាក់ទម្ងន់របស់វាមានន័យថាមេគុណរបស់វាគឺផ្នែកដែលវាកាន់តែថ្មី last reason របស់វាគឺកាន់តែមានមេគុណធ្ងន់បានន័យថាហ្នឹងវាឈៀងទៅរកមេគុណកាន់តែធំទៅធំទៅធំទៅដែលអាចពិតច្រើនជាងអញ្ចឹងក៏គេប្រើរូបមួយប្រើវិធីសាស្ត្រនោះសម្រាប់ជាក៏ដែរណាអ្វីដែលខ្ញុំកំពុងតែនិយាយនេះគឺវាមានជា method នៅក្នុង operation management ពួកយើងរៀនយើងភ្ជាប់ជាមួយនឹង statistics ហ្នឹង apply វាទៅផ្នែកផ្សេងផ្សេងខ្លះអញ្ចឹងបានខ្ញុំទាញអានេះពីមេរៀន operation management មកឲ្យយើងយល់ថាគេប្រើប្រាស់វាយ៉ាងដូចម្ដេចបាទបាទ moving average ណា moving average បានន័យថាបើសិនជាយើងត្រូវការប្រើប្រាស់វាគេបូកនឹងអាគ្រាចុងក្រោយប្រហែលគ្រាហ្នឹងចែកចំនួនតួហ្នឹងទៅយើងអាច focusing ទៅលើFT នេះសម្ដៅទៅលើ focus ទៅរក time ណាមួយ T ណាមួយណាបាទពេលវេលាណាមួយគ្រាទី10ទី11អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងអូម៉ាទៅវិធីស្មើ10ចង់រកព្យាករគ្រាទី10 period ទី10អញ្ចឹងគេយក actual value នៅតួទី5ទី4ទី3ទីអីអញ្ចឹងអត់សំទោសទី9ទី8ទី7ទី6ណា4 5គ្រាចុងក្រោយយកមកបូកចុះនេះចែកនឹងចំនួនតួទៅហើយព្យាករទូទៅបានដោយឡែក weight moving average បាទតិចទៀតចាំខ្ញុំបង្ហាញ slide មួយទៀតដែលមើលឧទាហរណ៍មួយគឺ weight moving average នេះគឺគេយក horizon value ដូចគ្នា
tình đấy chung coi một phần bảo viện chia sẻ gì mà hỡi giờ máu ơi mê côn bảo viện đã mê côn về cho bảo viện tình bảo viện nắng hỡi kẹn focus chẳng vì miên đập lấy khóc nỉ tại sao khi tận lang tầm ngôn bảo viện anh ấy chung coi cái mê côn thông chung coi bắt to chẳng cần gì đâu chẳng đập bay cái máu ní chấm tin từ đầu slide nâng mũi chỉ từ hó nỉ mà mình sẽ làm với một phần sân của slide nhé. Chẳng riêng một cái chế đang tích nhé, làm bài về chọn mê riêng. Hãy chăm riêng tới review tổng hợp một cái thật xong bằng hai ta mê riêng đã riêng tới review dùm ép riêng phần hóa mê riêng. Và lấy những cái slide thông mây như thế vào. Moving average and weight moving average. Moving average thì tool mối đã khi mưa từ lấy rồng qua phía nó không kia mùi để dựng trong chia cỏ vậy chẳng biết chia khi tham gia chia simple moving chia ca rồng cao dạng sầm anh mối cái copy weight average cứ dùng miến ca rồng cao lái bàn rồng cao đây đặt mê côn cùng một việc khóc nhỉ process phía phía khóc nhỉ vì đang bởi dùng pra dùng sầm anh dùng pra moving average tại những cứ dương pra trầm tai nên đi ca với sầm anh thôi mà đó cũng cao và màn kia chẳng thể phân tay bởi dương pra page average là nắng bình miên của một việc gì nhé và lấy đam bay cầm ai khác biết cầm mưa đi và dương hàng simple moving average rưỡi SMA simple moving average rưỡi cái file của âm ấy của bạn này moving average nó cứ miên đi tha đam bay rớt đầm lại ví và đam bay rớt đầm lại cà chia con nó kia na muối nó cứ cái bộ à lọ miến là tình đấy chạy sai vì mòn máu nó còn lấy cái đặt pe o bộ pe đưa bộ hộp pe ăn nó chạy những ăn chạy tới hai đường dương đồng cao là bắt đầu thôi chẳng bạn đi đâu bị dương miến đập kia cái lọ máu chia co từ lưỡi cà cọt ra sẽ muối chẳng nữa đập kia cái lọ máu dùng dương bộ kia thì muối thì pe thì bay đó thì đáp đầm lại viên price viên là cái lại nữa chạy được đáp tới chẳng cái san thang là thì đập muối viên chẳng thì đập pi viên cao to là tiệt tới thì đập bay cao to tiệt tới chẳng do cả tất cả phía bên miền sáp cần từ đó bắt đầu ba là bắt đầu với cần bây giờ bắt đầu từ đó bắt đầu thì chẳng ảnh đứng cái ao chúng ta moving every group muốn như vậy được chưa này toàn đấy chỉ concept sẵn của má cứ thử tha group muốn cái này chúng luôn mấy bạn còn do concept với tha moving every cứ miền này tha do một chung một phía của every nó cứ chỉ một chung một phía lấy tên là lấy để miền sáp trong chuẩn đó kia nào đúng hãy dùng cần tất chỉ có nó kia đây mình toàn score vậy sao mình chẳng kia bắt top đại diện mình toàn score toàn đấy hello ôp mà ta lấy dương cao trang xây tân áp phía bắt tệ parama nhưng ông giờ parama giờ tệ parama xây tân áp phía bắt tệ parama nơi phun bình nét cao giờ phía mùi sao para mùi vị bay buồn param của mùi miến tệ on tệ đứa tệ temperature tìm một tí đồ hốt ở tìm bờ chẳng dương trong chia có ra sắp ra cao hồi thì ta nạp hiếp phần mán dương ai bố phần lăng bầu trông cái chèm chung biết cái chia có thật vì cầm long bắn năng vì là hạ hai bắn năng chẳng cạp chia có đòi prime tôn mùi năng vì ai mình khóc ngay thì vì mình perfect plan phần thái vì phải trở lưu tên này để miền năng dương đồng cao vì từ chia có năng cứ ớt khỏi vì lực lên tái miến cả ta đòi tay tiết đại vì chỉ cả ta prai pru pi khang krai mien phchu pi patik pi phseng phseng mien kata prai pru akas tin na chi ka nai phseng phseng tiet a nang vi ai prai pru pan bo chi thomara vi ot prai pru ni lien tik tuoj ru ko ai tha trom trau tam nong toan ni chang chi ka anuvat na uti ho ne simple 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 moving average ông mà thay dương prà prà cá cọp tra thì lấy cá luộc nè vừa là tập hợp rồi bảo apple clay để bằng cọt tra ngày ti bảo thấy mà ngày mi tuần nam thấy bay bay buôn thấy prà mà nó phải chia period bảo vì ngày thì mỗi thì pi thì bay thì buôn thì prà chẳng thành prà thằng ngày chẳng cá cọt tra closing price bảo cọt cứ miến phải pi chốt bay phải pi chốt chặt muối phải pi ham phải pi chieng chẳng thành chẳng dương ai rồi SMA bạn price bảo biết họ từng ăn nó bung trôi nó chạy thế hơn nơi thay với tôi bác thay bay bay buôn sam sao bây chẳng thành cao là việc đấy chẳng xong cái năng việc mình để thấy
tại bà tí chỉ còn nó phải được một phần thái chun cá cá trong ngòi bằng hang là sa recording data tên là đấy thì có tra chán nhưng khi mà ai buông trong ngòi chán này thì chán để kết hạ và hai chi buốt pram kia trong cái giờ mở chấm nút ở đồng cao rồi đó chấm lại một tòa bàn này toàn đấy chứ alo ba ba rồi ba và lấy sập khăn ở địa score sân tham moving average method phở máy chơi chẳng vì mình ba đấy lấy cái ba nét bộ chạy thì chẳng tới phần nào đang thằng này có dừng thằng phá dừng dừng vì method đồng người đang có máy ở đại score số nó bị dừng trong chia không thằng thứ mà chơi smart và thôi giật cả đấy nè chẳng cái ai phá bàn chẳng gì tham min có buôn khnát để cái phá giảm bị chơi bán chẳng dừng phá tới vía ai mình không tụ bây việc perfect của bạn nãy bị miễn mấy tốt khó khăn gì trong perfect của bạn nãy bạn nãy xây một tiền đấy ok mũi tiếp theo về moving average mà về moving average nhé cứ bị miễn tổng rung chỉ mê cồn chẳng rút bộ môn mà viết w m a càng lớn với smart sigma bị mũi đòn ăn lấy w t cồn v t chẳng dùng mơ formula đang sinh thật w t cồn v t sẽ kể WT sẽ đại từ lời ấy W là weighting factor mê côn cả ta bảo vệ nó hai W là V sẽ đại từ lời actual value N chỉ number of period hai nâng WMA cứ chỉ every value chẳng làm bây giờ viết từ giờ mê côn từ côn đường tua thì mũi mê côn viết từ côn tua thì pi côn tua thì bay được nhé hai chai nhưng chúng muốn thọ bột lấy mê côn bảo vệ nó chăng chăng chăm bữa thì họ rư rupa môn nâng bì miên nấy đôi cả khăn cao mì được như thế mà W M A mà nâng P1 con nâng N P1 P1 mà nâng cho mấy làm lại tu thì muối con nâng N bộ làm lại tu thì bí con nâng N đỏ muối làm lại tu thì bấy con N đỏ P chẳng thức và tốt đó là hôn con nâng P N con nâng N đỏ N đối sau này chẳng mà thôi mê con với bạn này tu thì N tu thì muối tu thì bí là hôn to thì được như thế mà để ăn chia time period bảo vệ chỉ chung luôn chẳng dương mơ là bây ăn vọt với nhóm ổ bảo mà tha là không ní mơ lê nhưng mỗi chị ăn vọt tới dương ai dựa bàn slow tích ổ bảo mà tha ca lụ bảo kê nếu nếu không còn hôn XYZ stock ní dương miến ca cọt ra lưu dạp kê lụ bay thay mà cứ miến làm lấy còn lại phòng đáng cứ $50 size về ăn $60. Chẳng kể you calculate the wage moving average. Bây kia này chẳng vì miền pay on pay đưa pay draw mày nói P1 P2 P3 bảy. Chẳng được biết bao biết tìm mũi thử thử ai kê là tìm mũi identify the number of average. Identify the number to average. Chẳng $50 size $60 nè. Dương khơi tha viên miến bay period bảo vệ chẳng dương score là bay period chủng luôn period viết smart bay ấn và to mà tiết step 2 assign the weight to each number weight to each number nó khi thôi mất đằng bay ai phát bộ weight bảo vệ nó cứ smart là mùi chỉ từ từ nè mùi nó bán đây tầm rồi kia rồi chẳng được không đi alo và lưu nhóm của phong bởi dưới không chờ ngắt thêm bảo tại nhiên đấy mà tại sao dương miên period bấy chân được Morrison bao dương ở trong cõi cái học sắp mà nè học sắp chia làm lại trong cõi cái to mó sai pram và to mó hạ sắp này mình kể chân bởi dương kết bị cao mà mốc quýnh trong kia mà quýnh học sắp sai pram hạ sắp học sắp viên miên nâng như cá mây chuyên kể bà này đặc nông sở lại nên tên ở đây để dân khó nâng vì Morrison vì chỉ vây để thông mây chuyên kể một không làm này ok chẳng ấy và chân ti bay dương mơ mê côn bạc kì này đấy rồi một món bánh nhìn đã ăn côn đường khi bón bột đường ăn đo mũi côn đường khi thú bột đường ăn đo pi côn đường khi ri chẳng tại vì họ chẳng được không đấy ăn viết mà mà mình khi điện viết mà bay bay chẳng bay côn đường học sập nè period trong cái đó pi quân năng sai pram mùi bộ quân chẳng hạn
bà bộ quân họ bộ trọc chỗ này nó cứ bày rồi thầy ai dương dương được chạy những ai kì sum of the period period miễn period tí muối tí pí tí bảy chẳng bởi dương dương muối bóng pí bóng bấy khuyên phẩm muối chẳng bay rồi mà phay chạy những phẩm muối thách kê của một nệ chẳng dấu bay rồi mà phay chạy những phẩm muối tới những khuyến ha sẽ bay chọc bảy thế nhé chẳng khi nó không phê moving average bao giờ cứ như cái sàn đặt hàng tha period tí buồn period tập toát nữa dương nó pricing bao nhiêu nó bao nhiêu làm lãi bao nhiêu nó ha sẽ bay chạy sang bao nhiêu này cái price giá được chưa nè ok chụp bài nữa nè ba rồi đôi khi example tí pí như mượn nè và example tí pí miền bao man period period miền man kia miền phần tre lộc rồi. Chẳng bây giờ bộ sam ao period từng ao thức khơi mạn. Sam ao period từng ao. Mùi bông pi bông bay bông buôn bông phèm bông mùi bông phải lực khơi mạn. Phần bông sweet nụ cún. Cả năng phần bông sweet nụ cún mà nè. Để tu thì mùi sao mùi ở đây rong sao mùi. Rụp môn vía, ăn cả ta ăn bông mũi lươn lươn pí. Khơi nhìn mà ăn. Phải mấy là không? Yes, phải mấy. Chẳng waiting factor bảo vía cứ mũi phải mấy, pí lươn phải mấy, bay lươn phải mấy, buôn lươn phải mấy, là hốt pram bảo mũi phải lươn phải mấy. Bởi dương bố ăn ăn châu, nên tao nói sao mà mũi mày nói. Nè, bố waiting factor tức khơi sao mà mũi ấy. Đôi bà dương mà anh bay lơ vào muối, pi lơ vào muối, quy lơ vào muối, khinh thì hò mồn. Bà bay lơ vào muối, pi lơ vào muối, muối lơ vào muối, mình chẳng phù hồi tới dương cho chạy trong vào muối đó mình chẳng. Chẳng miền đi thàn ấy bay lơ vào muối, pi lơ vào muối, muối lơ vào muối, bầu thuốc mang muối. Chẳng đôi khi rồi một nắng. Mà này là waiting factor và biết cứ mùi lên một phần bảy là hột trong con. Mùi nó chỉ là last reason và biết. Bà phần bảy là rứ có closing price và biết cứ 24 cho học viện. Chắc là nâng mê mê con tùm ngôn với vệ với thông dân kê mẹ nó được không nữa. Được hiểu nữa. Waiting factor với thông dân kê mình chắc ấy. Mất ban cái áo này đang thông những cái đại sá cái thành nâng như cá trong cái áo view actually việc bất chiến kỳ bỏ nó trong khối cái việc bất chiến kỳ của thông đoán nâng như cá cả nào với đồng cao tất trong khối nó mê con tùm vốn viết thầy áo với thông những cái phị rồi với khu chiến kỳ đã nâng như cá vì nâng mẹ ớt bản chân được biết dương dương tự kiện ở nơi viết dương phương phát con nâng tới nè toàn đấy chứ chẳng này đại dương JP weight moving average nâng cứ sầm đại từ lớp tầm ngôn này mà chung đồng cao đấy bằng cái đại tầm ngôn về ắt kết sma thì tụ tới đối simple simple kết sma thì tụ tới chạy cho tầm đó bằng cái đại dương JP weight tầm ngôn việc học nghĩa bạn em quân trong cái việc trời tái thông chuyện ký hỏi xa khi an khá tin là lấy viên đường miên nên như ca sập điên đang ở trong cái trò chuyện chẳng cặp chỉ có đôi chân này với ai trầm trồ chìm mình này tập năng này, ok toàn đấy chứ, chân bao dương côn tới nè, thấy nè, đi bao dương kỳ điệt bao dương bộc trung hết mang phải vậy closing bao dương vấn đấy, effect factor bao dương vấn đấy chẳng dương, weight average mẹ bà tu thì muối, tu thì pi, tu thì bay rồi hậu tới cứ sờ đọc trong cái dương san than tham ấy, trong cái dương san than tham ấy, cặp chỉ có bao dương cứ bờ hai lần đầm lại về moving over every bao nhiêu hai chỉ hai sầm bảy chục sầm gram nè hai bảy chục sầm gram à bây giờ mưa nên như cả hai bảy chục sầm gram này bây giờ riêng riêng ở phần trong rồi như này nè mà là sao vậy nên như cả hai buôn hai bảy hai buôn nó nâng bên đây trở lại nâng học chuyện này chẳng à chẳng nên như cả một tầng chẳng này ok và chẳng khi mà lúc là nâng phần nâng hai cái lô pe và lô ấy miên lùm hát sầm riêng riêng nâng ai thứ ba nè và được một nâng slide này chẳng bỏ chúng ta của bạn này, ok. Tại mà đó nhé, hãy lưu ảnh miễn dưới thư mùi anh chẳng tới đồng bày ăn vọt bên tình tuổi nhé.
Ok, ai thưa cái đó vừa lùng hạt đồn chẳng. Thưa ba nó cũng thưa ba. Xuống kết thì anh mình ảnh bãi nè. Và tìm mũi, một số bài để dân trai phía có tìm mũi thử bầu ấy. Bầu chùm nguồn phía riêng bảo vệ chỗ như tạm xuyên một phần tới. Rồi cũng muốn viết bầu tạm xuyên một phần nữa nè. Đặc bầy rộng, tầm lại sở rộng này phát bố của dân đăng thả năng mũi tì bây bồn phạm. Mũi bây bồn phạm chẳng vì chỉ xuyên đang bay rock speed, pole box speed pun, cứ sama dengan an kata an pemula pi, yang an yang sama man sama empal, mana? Ma an pemula sama bay, macam pi yang tadi tu. Yang pertama mati, yang hau weight factor babi, yang acong kroy ki, ma, cứ chia tầm lấy để thông cho kì. Yang jok, ni à period ti mui mui lửa. Họ bộ xăm mình tới pi lừa nó bay lừa nó bị cái hồ hải máu. Tóm tiết bằng riêng cồn về nhé. Đang bay rồi. Về average này nằm lại một muối. Cứ dừng cho cả về factor nó cồn chỉ muối nó closing price tới dừng khơi nó. Dừng xăm mà đang tăng máu khơi. Và rồi cứ dừng chưa cồn mà đong muối chẳng dừng cồn về 200 chừng bột trộn cái chay chấm luôn sờ đọc của bạn này nhé. Và chưa viên chả lắm dừng thư tờ rằng bạn tới vườn mình chả lắm. Ok. Ok, mùi tiết khiêm trong bằng hai nhóm PK và bảo hiểm định How to debate moving every verb như mơ thật táo vì chui bằng hai nhóm PA với dương mơ làm PA về moving every nâng vì chia ca bằng hai nhóm PA direction và chia train và viên nền cá hãy đây bằng những thao vị trên nền cá thì tôi dùng cho này trong khói chia từ ngôn thuần chia mê côn thông à mê côn thông nâng đi cả nà mê côn với tiếng mê côn thông với tiếng ở nâng cạp đầm lái kia tôi rồi bảo ông đã ngay đấy mà những chỗ lên mấy cuốn được dừng riêng một chi sạp vật chi sạp sống cùng chứ ngay cái ao kiến đất chia mấy cuốn pram mà dân tới dân nhập cái cần đất cứ miệng nó cả chuyện direction nó bị tiền rồi này còn bên cần đất nó hiện sáu đã mấy cuốn thông mất tiền kia tiền ai được cái cần rồi chứ ngay mấy cuốn nó bị sự nghiệp tầm rong tiền từ đó nâng cao và bị sụp ok. Và TP we indicate support resistance area nè và chẳng cái này nick trong bài tự do trăm nhóm bắt đầu chủ là mấy điểm từ mới bắt thay và lấy dương nè nhưng bộ mà được ca làm đặc mấy điểm mình tích hơi nên session cầu nick nhóm bằng hai nhóm pi đồng hát đã chia review question mà chúng muốn trong all bằng hai ta dương từ đầu đến mấy mười là mình thành tiền và mấy điểm nick trăm nhóm từ lẽ chủ Miriam đã dừng trâu bị nứt mưa lang vĩnh và tập trung cho mỗi năng. Khay nhé, bằng hai truk khay rồi còn đã chia cao chẳng all bằng hai thì đảm bảo dùng miền đất từ mười tháng tiếp tới. Miền thì mỗi dùng GMP interaction and data collection dùng bạn mở hỏi. Còn thấy ở vậy đây chia chẳng all bọc dùng nơi từ miền khác. Đại sao dùng ở toàn bạn mở về là toàn. Chắc sau đây bây dùng bạn GMP difference between population sample GMP xem xét dùng nơi từ miền cả còn chờ làm cả chờ làm nhé. Chẳng mở lòng vĩnh. Chúng còn đẹp thà vì some important definition chỉ riêng basic và statistic thôi population và bằng ông click share screen mà này alo alo được đấy mà lư được rồi lư bạn click click đấy vừa dùng sao pe click hay sao chỉ riêng riêng chuyện để dùng lực sao cho sao lại các bất cả lực nó vì chỉ riêng sau study chỉ riêng xoay sắc sao và những phần này và trong một nòng su nòng dế mê đến nó bị nó cọc này nè nó thật ở trong còn dùng một bằng hai đến dùng từ mười làm việc ví dụ mà đây chẳng lại đi và chỉ riêng sống khánh xây tích dịch population sample nếu về mà ép thành statistic anh ấy còn miền nó không xong lưu và lo lại và xong mười làm việc phòng đấy và hay xàm anh thì mình chỉ có bài thì hay xây tới chía inference of statistics và phải tới chia distributive statistics như bạn thì chạy nhiều hơi đấy.
khi prà prà mục nghĩa về giảng mạch descriptive គឺ មាន ន័យ ថា តទៅ ការ ប្រមូល ទិន្នន័យ ការ បង្ហាញ ការ ពណ៌ នា inferential វា តទៅ analysis ណា បាទ okay ហើយ ហេតុ អី បាន យើង ចាំ បាច់ ត្រូវ ការ ទិន្នន័យ អា ហ្នឹង ក៏ គួរ តែ យល់ អំពី ការ ឆ្លើយ បន្ត មក ទៀត យើង និយាយ អំពី ប្រភព ទិន្នន័យ data sources ទិន្នន័យ មក ពី ប្រភព ណា ខ្លះ ប៉ុន្តែ ប្រភព ដើម្បី ងាយ ស្រួល គេ មិន ចែក លម្អិត ពេក ទេ និយាយ តែ 2 មក ក៏ បាន ដែរ ណា បាទ មាន អី ខ្លះ ប្រភព primary secondary ម៉េច primary data secondary data ក្នុង primary គេ ធ្វើ ច្រើន មាន observation មាន survey មាន experiment អីចឹងដែរ ហើយ secondary មាន print or electronic source អីចឹងដែរ មាន សៀវភៅ មាន អី ចឹងជាដើម នៅក្នុង internet អី គេ ហៅ secondary data បន្ត មក ទៀត type of data ចែក ជា 2 កន្លែង នេះ គឺ គួរ តែ ច្បាស់ ដែរ ហើយ ឯបាន ខ្ញុំ យក មក រំលឹក ឡើង វិញ កន្លែង នេះ ព្រោះ យើង ប្រើ ប្រាស់ statistic គ្រប់ គ្រា គ្រប់ កន្លែង ពិសេស នៅ ក្នុង research នៅ អី ផ្សេង បើ យើង អត់ យល់ ពី statistic ទេ យើង អត់ ទៅ និយាយ អី នឹង គេ កើត ទេ យើង អត់ យល់ តែ ម្ដង ចម្លើយ របស់ យើង វា អត់ logic ការ ប្រើ ប្រាស់ variable របស់ យើង អត់ ត្រឹម ត្រូវ អី ជា ដើម អញ្ចឹង នៅ ក្នុង នេះ គឺ កាលណា យើង និយាយ ពី type of data គេ ចែក ជា 2 មួយ គេ ហៅ numerical data មួយ ទៀត គេ ហៅ categorical data ទិន្នន័យ ប្រភេទ ជា អថេ គុណភាព និង អថេ បរិមាណ នៅ ចាំ ទេ បាទ ចាំបានទេគេគុណភាពអធិបាទបាទបាទសរសេរតៃសរសេរនិខាយប្របតសរសេរអីសារណារបស់យើងពួកយើងនេះចុងក្រោយគាត់ត្រូវសរសេរ project paper ដែរ master degree អញ្ចឹងរៀនចប់ទៅចុងក្រោយគេឲ្យសរសេរ project paper ដូចជា9 credit ស្មើនឹង3មុខវិជ្ជាតាមព្រៀងព្រៀងជាមួយលោកវិស្នាដែលបានបញ្ជាក់នេះកាលមុនដែរហើយគាត់កំពុងតែរៀបចំគណៈកម្មការហ្នឹងខាងសាលាណាហើយសាលាផ្សេងៗទៀតក៏គេមានដែរអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងទៅសរសេរ research paper វាត្រូវការ statistic ទៅបញ្ជាក់ហើយអញ្ចឹង complete ថាយើងរៀននេះមិនអត់ប្រយោជន៍ទាំង academic ផងទាំងការអនុវត្តក្នុងការងារជាក់ស្ដែងផងដូច្នេះគួរតែយកចិត្តទុកដាក់គួរតែព្យាយាមប្រើប្រាស់វាឲ្យស្ទាត់ពីចម្ងាយទៅយកតែយេតើណាយើងរៀនហើយយើងបោះបង់វាចោលយើងរៀនហើយមិនជល់ចុងក្រោយយើងនៅលំបាកគ្រប់គ្រានឹងឯងណានេះជាយោបល់ខ្ញុំអញ្ចឹងយើងត្រូវមើលអំពីប្រភេទទិន្នន័យទាំងពីរនោះច្បាស់ categorical data numerical data categorical data មានដូចជាបាទណា marital status ណាស្ថានភាពគ្រួសារនៅលីវឬក៏រៀបការហើយអញ្ចឹងទៅ political party eye color បាទប្រភេទយានយន្ត economic measure ហ្នឹងអាហ្នឹងវាចូលក្នុងហ្នឹងចូល categorical data ណា numerical data ចែកជា2ទៀត discrete and continuous discrete បានន័យថាម៉េចជា number ជា counting number ដែលវាអាចជាចំនួនដែលគ្មានទុស្សភាពចំនួនដាច់អធិបតមិនដាច់ចឹងទៅបាទដូចជា number of children ហ្នឹង number of book អីចឹងទៅសភៅអីចឹងទៅបន្តពី continuous data មានដូចជា weight ដូចជា extension ណា high weight អីចឹងកម្ពស់អីចឹងទៅណាបាទហើយយើងបានឆ្លើយនឹងសំណួរយើងរួចហើយដែរនៅក្នុង true false question ក្នុងការបំពេញសំណួរតែតកតងជាមួយនឹង scale measurement អីផ្សេងៗនេះបាទអញ្ចឹងសូមមើលបន្ថែមទៀតណាបាទហើយនេះមេរៀននេះបន្តមកទៀត sampling ដែលជាបញ្ហាដែរខ្ញុំឃើញមានចម្លើយខុសបានជាខ្ញុំលើកឡើងមកនេះដោយសារខ្ញុំឃើញមានភាពស្ពេកពេលក្នុងការឆ្លើយសំណួររបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំដាក់នៅក្នុង test បាទ midterm test ទៅយើងឆ្លើយអត់ត្រូវមួយចំនួនអញ្ចឹងមានន័យថាអត់យល់ណាអំពី probability sample sampling នេះយើងនិយាយពី stratify យើងនិយាយពី cluster ហាក់ដូចជាអត់សូវច្បាស់លាស់បាទអញ្ចឹងសូមមើលឡើងវិញឲ្យច្បាស់ណា non probability sampling ហើយនិង probability sampling គេប្រើឲ្យខ្លះហើយលក្ខណៈខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចបាទយើងមានតែក្នុងនេះបានបញ្យល់ឲ្យដែរទេมันអត់ទេគាត់ថាអានវាឡើងវិញទៅយើងអាចយល់បានណាបាទខ្លីៗមើលវាតូតសំខាន់ទៅអូខេអ្វីដែលយើងឆ្លើយខុសតាំងពីមុននោះគឺ stratify និង cluster ហ្នឹងឯងយើងមើលឡើងវិញបន្តិចមើល stratify sample គឺធ្វើម៉េច population divide into two or more group according to some common characteristic កន្លែងនេះច្បាស់ហើយថា stratify គឺការចែកជាក្រុមតូចៗហ្នឹង2ឬ3ក្រុមឡើងទៅហ្នឹងគឺ according ផ្ដោតទៅលើលក្ខណៈរួមបាទនេះថាអាចជាខ្ញុំនិយាយថាជាកសិករជាកម្មករជាមន្ត្រីរាជការអញ្ចឹងក្រុមហ្នឹងចែកជា3ក្រុមហ្នឹងទៅហើយក្រុមនីមួយៗបានយើង random ចឹងវាហ្នឹងមកឃើញទេ
simple random sample select from each group ឃើញ អញ្ចឹង group ត្បូងគឺ អត់មាន random ទេ គឺ តាម បែប ជា common characteristic រួច ហើយ បាន random តាម ក្រោយ ប៉ុន្តែ យើង ទៅ មើល cluster វិញ មើល មិន នេះ cluster population divide into several cluster each representative of the population នេះ ចែក ជា cluster គឺ ចែក ដល់ មិន មែន group កសិករ ដោយ កសិករ កម្មករ ដោយ កម្មករ គឺ ចែក ដល់ បន្តមក ទៀត random sampling of cluster interaction ចែក ហើយ ក្នុង ហ្នឹង random select មក ហើយ ក្នុង random ហ្នឹង មក ចង្កោម ណា មួយ ដែល យើង select មក គឺ item នៅ ក្នុង ហ្នឹង យក ទាំង អស់ មក ណា all item in the select cluster are studied នេះ ចឹង វា មាន លក្ខណៈ ខុស គ្នា មួយ random ពី ខាង ដើម មួយ មិន random ខាង ដើម ពីរ នឹង ប្រជែង គ្នា ណា បាទ អូខេ ហើយ យើង រៀន មើល បន្តិច ថា ចុះ បើ យើង ធ្វើ បែប នេះ លបាយ ដែល យើង ធ្វើ sampling មក តើ វា មក គ្រប់ រសជាតិ ទេ ហើយ វា ធ្វើ តាម បែប នេះ មក គ្រប់ រសជាតិ អត់ យើង រៀន មើល នឹង ពី មើល ដឹង អា នេះ ប្រកាស ជា គ្រប់ នេះ certify ណា ព្រោះ យើង បាន ទាញ មក ថា យើង ត្រូវការ 10 អ្នក ក្នុង នោះ ប្រកាស ជា មាន កសិករ មាន កម្មករ មាន មន្ត្រី ឆ្កា ព្រោះ យើង បាន ធ្វើ group នឹង រួច ទៅ ហើយ ហើយ យើង select sample random ចេញ ក្នុង នោះ ប៉ុន្តែ បើ ធ្វើ cluster ចែក ចូល នេះ មក មក ផ្ទាំង កទេ មក មក ណា មែន អត់ Hello ចា៎ លោកគ្រូ មាន លក្ខណៈ ខុស គ្នា អញ្ចឹង អា នឹង គេ ប្រើ ប្រាស់ តាម កាល វេលា របស់ វា ណា ក្នុង ភូមិ ក្នុង សហគមន៍ អី ជួន កាល គេ ធ្វើ អា នេះ យក មក មក ភូមិ សត្វ ហ្មង អញ្ចឹង ក្រោយ វា បាន ការ អនុញ្ញាត របស់ គម្រោង គឺ ចុះ ទៅ select បាន តាម បែប cluster ទៅ ធ្វើ លើ គម្រោង 1 នៅ ភូមិ 1 ហ្មង ទៅ អញ្ចឹង គេ វា អត់ នេះ បាទ គុណ សម្បត្តិ គុណ វិបត្តិ វា មាន ដូច គ្នា ណា មួយ ទៀត យើង និយាយ អំពី មុខ ងារ សេតេ ដែរ សូម ចង ចាំ ថា survey are error អញ្ចឹង វា មាន ប្រភេទ របស់ វា survey error ទី 1 គឺ coverage error ទី 2 non response ទី 3 sampling ទី 4 measurement error ណា ហើយ នេះ អាចទៅ ជា បញ្ហា អញ្ចឹង ជៀស វា នឹង កុំ ឲ្យ មាន coverage error បាន ន័យ ថា យើង ស្ទាប តម្រៃ និយាយ សាមញ្ញ អត់ គ្រប់ ជ្រុង ជ្រោយ ចាប់ មក ជ្រុង យើង សន្និដ្ឋាន នៅ ទិន្នន័យ អញ្ចឹង ទៅ មើល ឈើ មើល ព្រៃ ឈើ មក ព្រៃ យើង ទៅ មើល ឈើ មក ដើម មាន ន័យ ដូច អញ្ចឹង មែន អត់ ហើយ សន្និដ្ឋាន នៅ ព្រៃ នឹង សត្វ បេង សត្វ នាង នួន បាទ មាន បេង មក ដើម និង ផ្លូវ ក្រៅ ពី នឹង សត្វ កគី កកោះ ឯ ណា ឬ ក៏ ឈើ ទាល ឧទាហរណ៍ ហើយ នឹង គេ ជា ប្រភេទ coverage error ណា តោះ ទី 2 non response មាន ន័យ ថា មក follow up on non response ជា ឆ្លើយ សម្ភារ ឬ ក៏ ជា ឆ្លើយ ប៉ុន្តែ គ្មាន យល់ មិន ដឹង អី ជា ឆ្លើយ follow up មក យើង ប៉ុន្តែ អត់ ទូ ខុស ត្រូវ អត់ ខ្វល់ yes no ជា ត្រូវ អា នឹង ក៏ យក ជា កាត់ ដែរ ដោយ level របស់ អ្នក ឆ្លើយ ដោយ attention របស់ អ្នក ឆ្លើយ ដែរ អញ្ចឹង ត្រូវ ប្រយ័ត្ន យ៉ាង ហ្នឹង តាម ទី sampling error ចូល ករណី របស់ យើង មិញ តើ យើង គួរ ប្រើ មួយ ណា ប្រើ simple ប្រើ cluster probability មិន probability អា នឹង គេ របស់ យើង ណា មួយ ទៀត គឺ measurement error បាទ សំណួរ មិន ជាក់លាក់ សំណួរ នាំ មក សំណួរ បង្ហើប បញ្ហា សំណួរ អី ផ្សេង ៗ អា នឹង វា អាច error ហើយ ពី ព្រោះ យើង សួរ ចង់ ឲ្យ គេ ឆ្លើយ តាម ចិត្ត យើង បាទ សំណួរ ខ្លី ប៉ុន្តែ យើង introduction យើង និយាយ ច្រើន សាច់ រឿង ឲ្យ គេ យល់ ហើយ បាន យើង សួរ សំណួរ មួយ ម៉ាត់ ហើយ ដល់ អញ្ចឹង អ្នក ឆ្លើយ ឆ្លើយ តម្រូវ ចិត្ត អ្នក ឆ្លើយ អ្នក សួរ ហ្នឹង ឯង អញ្ចឹង អា នឹង វា error ហើយ វា គ្មាន សំណួរ ចេញ ពី អ្នក ឆ្លើយ ពិត ប្រាកដ ទេ ណា អា នឹង ត្រូវ ប្រយ័ត្ន ប្រយែង តែ នេះ ជា ការ រំលឹក ឡើង វិញ របស់ ខ្ញុំ ដើម្បី ឲ្យ យើង ចង ចាំ ទៅ លើ មេ រៀន ដែល យើង បាន រៀន អូខេ បន្តមក ទៀត យើង មាន មេ រៀន ទី 2 មេ រៀន ទី 2 វា តទៅ ជាមួយ នឹង ការ ប្រើ ប្រាស់ ឆាត ប្រើ ប្រាស់ តារាង ខ្ញុំ គិត ថា វា ជា មិន បាច់ ខ្ញុំ រំលឹក ទេ អា នឹង វា មាន Instagram មាន bar chart pie chart អី មាន អស់ ហើយ មែន ព្រោះ យើង អាច ប្រើ ប្រាស់ បាន ហើយ អញ្ចឹង ណា ហៅ យើង ប្រើ គំនូស ក្នុង Excel ក្នុង Microsoft Word ប្រើ បាន សាមញ្ញ អត់ មាន អី បាទ ទេ មិន អញ្ចឹង ហ៎ ហៅ បាទ គ្រូ បាទ បាទ អូខេ អញ្ចឹង បាទ ទី 2 មេ រៀន ទី 3 យើង និយាយ អំពី numerical descriptive measure រង្វាស់ ណា អធិ បរិមាណ mà នៅ ក្នុង នេះ មាន រូបមន្ត រង្វាស់ ជា ច្រើន ដែល យើង ត្រូវ មើល ទី
Tìm mua dương dương P major central tendency nè. Trời trong trăm làng vĩnh dương miên mật chúng. Hay mật chúng rụp một môn miên P. Mùi mật chúng được cuốn, mùi mật chúng thôi miệt. Mày nói, mật chúng được cuốn phát mẹp rồi. Hello. Mật chúng được cuốn dương phát mẹp rồi. Cái arithmetic mến. Sekarang, halo, jom alu ya, jom celam bete dah, lelu kru le, macam lu pun kita biasa macam ini, kian ni roy, teruk, ramai macam bahatan lain mui lu kru, teruk ramai macam apa ni, naik sekali tete. มัธยมภิในสกลในกํารูด้วยนี้นะสุมในกํารูเศรษฐะหรือก็สกลเศรษฐะปัญญาปราปิธามัธยมภิหรือเอเวอเรจดอมมัธยมเท่านี้มีได้จําเด้ยิงปราสําหรับไอ้เกมชมเท่านี้มีครับเพิ่นกําไรก็ได้ลูกนี้โอ้ยิงที่เราอัตราในการปรับปรุงบ่าเรทโอเชนชมเท่านี้มีนะอัตรากําไรเอิ้นโดยที่กําไรอําเภอที่จะจ่อกําไรเอิ้นเศรษฐกิจกําไรได้ที่ปราอาจิโอมติกมินนะคันนั้นอย่างเฮาก็ยกคอนเซ็ปต์นั้นได้บ่าซั่นนี่យើងអត់យល់រៀងพลิกចោលទៅថ្ងៃក្រោយយើងមើលរបស់គេក៏មើលអត់យល់ដែរកុំថាឡើយធ្វើឡើងវិញមើលរបស់គេអត់យល់ទៀតអញ្ចឹងត្រូវយល់ថាម៉េចបានគេប្រើអានឹងមិនបានគេប្រើអានឹងក៏បានពីយល់ក្នុងឧទាហរណ៍នៃមេរៀននេះរួចហើយណាដែលយើងនិយាយការមេរៀនខាងក្នុងនេះយើងនិយាយអំពី return បន្ទាប់មកទៀតយើងមានតម្លៃមេតយ៉ាងមេតយ៉ាងតម្លៃស្អីគេមេតយ៉ាងអានឹងតម្លៃកណ្ដាលលោកគ្រូតម្លៃកណ្ដាលហើយម៉ូតអានឹងគឺតម្លៃហ្វ្រេកង់ដែលវាកាត់ឡើងច្រើនច្រើនជាងគេតម្លៃអាថេមិនតម្លៃហ្វ្រេកង់ទេតម្លៃអាថេណាមួយតម្លៃអង្កេតណាមួយដែលមានហ្វ្រេកង់ធំជាងគេមិនតម្លៃហ្វ្រេកង់ទេញ៉ាត់ច្រឡំណាបន្ទាប់នេះ ដំឡៃអាថេណាមួយដែលមានហ្វ្រេកង់ធំមិនដំឡៃហ្វ្រេកង់ធំនឹងគេតនអត់តនតនលោកគ្រូតនអង្កេតណាមួយអបសឺវេសិនណាមួយដែលមានឃើញអានឹងមានច្រើនជាងគេហ្វ្រេកង់ធំជាងគេនោះឯងគេឲ្យឈ្មោះថាជាម៉ូតនៃអាថេស្តេតហ្នឹងឯងប៉ុន្តែមិនមែនទេយកហ្វ្រេកង់ហ្នឹងថាជាម៉ូតទេគាត់សម្គាល់អាហ្វ្រេកង់ធំជាងគេហ្នឹងវាជាអាថេដែលមានម៉ូតឯហ្នឹង បន្ទាប់មកទៀតយើងមានពាក្យភាសាសន្តិយនៅចាំនេះឧទាហរណ៍យើងបានទៅចែកគ្នាយ៉ាងមកចត់ហើយជាការផ្លៃសម្រាប់យើងដែរការដល់យើងទៅចែកអំពីអីភាសាសន្តិយនេះបន្ទុបប្រឡងមកដប់គ្រូបន្ទុបដែលយើងទទួលបានពីប្រឡងសញ្ញាបត្របាទដប់នេះមកគឺភាសាសន្តិយឬប្រាំងគេហៅពាក្យសងទីនឹងឯងណាទីតាំងជាភីរយអញ្ចឹង8ជាង9ជាងចុចប្រមាណនឹងគេហៅថាលំដាប់ពិន្ទុ យើងបកថាលំដាប់ពិន្ទុប៉ុន្តែអានឹងវាជាទីតាំងកិច្ចពីរយហ្នឹងឯងដើម្បីវាស់ថាតើយើងនៅឈរទីតាំងលំដាប់ពិន្ទុប៉ុន្មានភីរយនៃបេក្ខជនសរុបបន្ទាប់មកទៀតយើងមាន measure variation មានដូចជា range ស្អីគេ range ដឹកមកត្រួសត្រួសខ្លីៗមិនបាច់ទៅធ្វើលំហាត់ទេគាត់និយាយ range ជាស្អីទេបាទណា range ស្អីគេ range កម្រិតពីធំទៅតូចគ្រូបាទតម្លៃកម្រិតរវាងអាធំបំផុតនិងតូចបំផុតណាបាទ highest value minus lowest value x max dot x min បាទបន្តមកទៀត interquartile range វានៅក្នុងចន្លោះ range ទាំងអស់នោះវាមាន interquartile របស់វា quartile ទី 1 ទី 2 ទី 3 អញ្ចឹងយើងយក quartile ទី 3 ដក quartile ទី 1 យើងឃើញ IQR ឬក៏ interquartile range វ៉ារីយ៉ង់កម្រិតស្តង់ដារស្ទើរជាវត្តដែល popular ដែលពេញនិយមក្នុងការប្រើប្រាស់ដើម្បី compare រវាងក្រុមមួយទៅក្រុមមួយណាគេប្រើប្រាស់វាដើម្បីប្រៀបធៀបក្រុមមួយទៅក្រុមមួយទៀតតែខ្ញុំបានឧទាហរណ៍អំពីសហគមន៍នេះសហគមន៍នេះចំណូលមធ្យមប៉ុណ្ណេះកម្រិតស្តង់ដារប៉ុណ្ណេះ range ប៉ុណ្ណេះអាហ្នឹងឯងដែលគេយកនៅទៅប្រើអញ្ចឹងវាជា concept នៃ research តោះយើងមានអាហ្នឹងច្បាស់បើយើងអត់យល់ពីអាហ្នឹងទេយើងសន្និដ្ឋានអ្វីដែលយើងរកឃើញអត់យល់ទេ ក៏យើងមើលហ្នឹងណាបាទនេះខ្ញុំក៏នៅរំលឹកទ្រុសទ្រុសភាសាពេលវេលាយើងខ្លីបាទយើងបានរៀនរួចហើយទេក៏យើងយកមករំលឹកឡើងវិញពិចារណាឡើងវិញបាទដោយកម្រដោយកម្រខ្ញុំចង់និយាយថាមេរៀនវាជាទូទៅទៅចប់ចប់ហើយ
ប្រភេទនេះខ្ញុំឆ្លៀតដោយសារមុខវិជ្ជានេះវាសំខាន់សំខាន់វិជ្ជាមូលដ្ឋានណាខ្ញុំនិយាយថាគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់ត្រូវការវាអញ្ចឹងកាលណាយើងមាន statistics ច្បាស់យើងត្រូវធ្វើឲ្យផ្សេងៗទៀតហាក់ដូចជាមួយមានមូលដ្ឋានបង្អែកក្នុងការជជែកមានមូលដ្ឋានបង្អែកក្នុងការអះអាងវាមានអំណាចអំណាងគ្រប់គ្រាន់ហើយការយល់របស់យើងនឹងអាចទៅជែកមួយគេទៅគេវាចម្លែកមកគេដឹងថាអូយើងយល់ស្អីគេកុំលៀតអញ្ចឹងប៉ុន្តែកាលណាយើ
មានពើសំថយគាត់ថាទេអញ្ចឹងមេរៀនទី3របស់យើងគឺសាច់រឿងវាប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំគិតថាខ្ញុំលឹកត្រួសត្រាស់ដល់បងយើងញូចឡើងវិញថាយើងបានរៀនអីហ្នឹងមិនសំខាន់ដល់ក្លេបណ្ដឹងចេះតែយើងចេះស្រាប់ហើយនៅទៅចំណុចមួយទៀតមេរៀនទី4ក៏ជាមេរៀនសំខាន់ទីដែរយើងហៅថាមេរៀនក៏ចន្លោះជាជាក់ណាការប៉ាន់ស្មានលើចន្លោះជាជាក់ មកជាមួយទៀតចប់នៅមកជាលោកគ្រូគួរចន្ទ្រីនេះគឺសេបនៅគ្រូនៅអត់តន់ចប់សប្តាហ៍ហ្នឹងទេនៅទីដែរបាទបាទបាទអញ្ចឹងយើងចប់នេះទៅធូរយើងទៅសម្រាប់អនុម្ដងអូខេមេរៀនទី4យើងនិយាយអំពី confident interval estimation ការប៉ាន់ស្មានបើប្រើចន្លោះជាជាក់នៅក្នុងនេះនៅចាំបាននេះថាតើការប៉ាន់ស្មានចន្លោះជាជាក់របស់យើងយើងប្រើទម្រង់ស្អីខ្លះ ហើយមានអាល់ហ្វាតើបាទអីទៀតកំពូនិតរបស់វាស្អីខ្លះដែលយើងគិតថាមាននៅក្នុងផ្នែកនៃមេរៀនទី4ហ្នឹងមានស្អីសំខាន់សំខាន់ណាធាតុសំខាន់សំខាន់ដែលគេយកមកប្រើណាមានសេតផ្សាយមានយើងអាចនិយាយបានថាឥឡូវយើងកំពុងតែនិយាយសំឡមួយមុខព្រោះយើងគិតមើលដើម្បីស្លហ្នឹងបានតើត្រូវការគ្រឿងផ្សំអីខ្លះអីបាទបាទត្រូវស្កល់អីបាទតែមានអីទៀតស្គាល់អឺអីបាទស្គាល់អឺដាយ៉ង ទីតេសអាស្រ័យទៅលើសេមផលសាយមែនទេគឺអត់ស្គាល់សេមផលសាយបាទហើយអាស្រ័យនឹងសិក្មាអាននូនឬក៏នូនបាទហើយកម្រិតដែលយើងចង់បានគេហៅថា CI confident level CL អញ្ចឹងណា
Cặp chỉ có từ cả trong ban cầm được chưa chạm màn thì rồi chẳng thể chỉ là chẳng component được có những cái score. Vì thế không mình đến thì buồn đi. Dương từ kết nét kết thao lùng hát cái đám một phim kiểu dương phân xe màn lưu cho là chưa chạm là mũi dương từ mưa xe màn được Smartcam chia tu tới nước nông chấm nào nước cao bờ ló cái áo mà sẹp mà thì ấy ba smart bản này bản này real world càng nghe chia sẻ anh vẫn có miễn score là năng nãy nhưng tới cho tới sube cho tới capra mẹ nó tới bạn đây riêng đang bay một tên nữa đang bay kẹn là nia một đòn năng bán vì tới pra tăng phi amerian muốn nó romin rồi nó mình chắc em này là cluster và chẳng biết bẹp bòn khi nhớ median được anh mình mình cài lại ai mà đoan anh còn không median dương tạm bây cũng mọi khác về từ bộ thôi cái dương sau là một thằng lấy dương solid ba soi bên này mình đang bắt ít ba nữa cứ chia vậy để dương rộp để luôn ấy nhỉ mình không sử về môi mình không để sợi môi chẳng mới kèn ít ba bàn ít ba hay không biết song đa bàn biết song đa rồi nên các bạn xong trường biết tới chia cả bàn smart một bàn anh đang viết một câu bây giờ lo có người ta sẽ lo có từ bằng có link bên này dưới miền tầm có ta dùng có link dùng có từ link nhé bọc tài chính mà tài tiền chẳng biết hướng về thực hiện năng mình miền sập sập được rồi chẳng thì miền đến thì buồn đấy nhưng thì mỗi dương mưa ông pi process estimation process hay point estimate này kia mình giải phá thế đại sao mình ai vô chỉ cả cái point nhé và vì còn chưa đồng lại chạy lẹ mũi phần tay bởi dương forecasting dương estimate với dương mình ai cho chúng mình trong một bất bản này một lúc mà rồi nhé thưa sự với đọc nhé hơi khơi một chung một phía này phải chúng nó mình một lúc mà nhé nó không còn nó người sang là than chẳng hỏi đâu chẳng dùng mình ai chứ phần tay bởi sang là than thật chẳng hỏi việc có trên đấy chỉ là mũi chẳng bạn kia phá tới chía interval estimate nhé và tôi mới tiếp về tiện thông cho môi năng confident interval estimation for mean cả bạn xem cho là chia sẻ trên đây chỉ là một chút muối cả cầm nát xem for size sắm rúng bản na và tôm did confident interval estimation for proportion sắm mát hay xem for size với cầm nát bản na chỉ đạt nhé chân dương miên để liên hệ hỏi mà ní process đã bay estimate bán dương tới select sample tiên trên vị không sample máu dương rock mean rồi bá và là process để dương trong estimate limit. Đấy bạn dương forecasting mà rớt mùi bình. Nhất. X3 việc còn chia tầm lại chạy lẹ mùi. Phần tay parameter mùi vì tôi rất nông chỉ lọc mùi đã dương trong phần xe màn. Từ ả sáy từ lưỡi cầm rất chưa chạy đã dương trong bán tổng màn bì rồi. Càng sắp răng bì rồi, càng sắp bì rồi, càng sắp bì rồi, càng sắp bì rồi, càng sắp bì rồi. Ok. Và cái này cứ chia component. Để không nộp. Các bạn đã miền mùi, miền phi, miền sigma gray, miền ấy chẳng chỉ đám mà with simple statistics mà biết cứ x ba giờ ai đầu bán p s s grade interval estimation cái này dùng với interval cứ chọn lọc mũi tới chọn lọc mũi thiệt bị làm lại tội phát tên lại thông phần mũi đấy và xăm anh này và đây nước nông ní cái này dùng với confident interval dùng miền p mày mỗi dương GP mean, mỗi dương GP proportion chẳng mean được một môn như ấy mỗi dương chất lọc dương pra Z value nó lại khăn ná Z test Z value dương pra nó lại khăn ná lại khăn khăn thông dùng 30 dạ thì mỗi dạng hai đăng thá score cùng liết xong đã thì xem hồ sơ về thống và đưa dương hai thao vía chia phần này chạy nó khi sau này mà thao vía chia phần này chạy nó ok rồi bộ môn tu tới vào phía dương biến hay tà ráng nó có dương biến bằng tay chỉ tu tức trong ban pra excel áo hay trang pra excel chủ mục của bạn và dương sẽ khoa thì ca kẹn nế thì sống khán khoa thì hôm nay tay này dây tỏa ta căng phí chụp cho một bộ môn ca kẹn nế vì miền application miền cam vị thi ý chế program gì chắc là bởi chủ kẹn nế bằng tay sống khán concept
dương prà vì nó miền này thì mấy prà vàng rồi mấy prà đầm bầy ấy người prà về nay chương trình làm là sầm khăn đó chẳng là vậy là dương chúa dương giờ từ prà vía hỏi ca kẹn là niên vì mình chỉ làm bài thì hỏi của dương miền mình xin kịch lệ miền này dạng này ở miền này thì kịch là hỗ trợ kịch một chay nhỉ ở từ xe rùa môn ban lấy ba đấy kịch đang ở chay nhỉ và sầm khăn à prà từ lái rùa môn ca bằng ca rùa môn đăng thi cả cầm nát hai giờ xây mà prà thì đã chỉ riêng làm bài chiết pin năng tích để sao lấy việc tập đại nhưng bạn này nó bắt chống cái nào chứ nhưng còn nó rung lập bằng hai phần năng ai mua chiếc dương bà thi nhé bà thi xem bao sai bà thi bà nông lệ khăn nào đấy confident interval for mua tập đại dương bà thi nếu không cần lấy đại complete sau đại dương score hỏi population bao nhiêu normal tập đại phần đại xem bao sai biết tù lấy dương bà bị tình okay nè okay ខ្ញុំ គិត ថា ប៉ុណ្្នឹង ហើយ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ សូម អធិស្ឋាន សូម សួរ មក ផ្លេត ឡើង វិញ ណា សូម អំពី អ្នក ដែល ត្រូវ long midterm នៅ ទី នេះ ទេ បាទ អាច ធ្វើ ពេល break នឹង បាន ដល់ ខ្ញុំ នេះ 20 នាទី បាទ បាទ ធ្វើ ខ្ញុំ hi ដល់ ខ្ញុំ ទេ ជា Telegram មក ខ្ញុំ ទម្លាក់ link នឹង ចូល Telegram ដើម្បី complete អា ហ្នឹង ទោះ បី យើង dương thẹt co trong gì đó buộc phải nói tới nơi từ thẹt tiết co dương ban lõng đấy còn mọi việc từ tê sập chấn như thầy của bà và sinh như ban lõng là nâng miên đi tha chấm được pia nhưng kết thành chết cho và dương lõng mi thơm hết buộc phải nói tới thẹt nâng dương lõng so bà đấy chỉ lẽ khăn hiểm kết atano mặt sẵn chấm hiểm chế cho mọi cụ biết nữa còn đã bây giờ ở lõng tiết là nâng sầm nông po chấm cứ ở giờ là điểm cho mọi điểm so mình ai lõng so bà này gì sao mà thế nên thành này ở đây nè bà số văn bớt này đi bà nguồn mình hiêng mấy đi châu đây rồi hai vật miến mấy đi mau cả ai thưa mong về trong bàn đấy bà lúc rú mấy vật miến nhưng châu chưa nguồn mình hiêng bà lấy đi ai chờ ai còn long phim break trong bàn đấy cuộc chiến đó là cả thập niên bữa ăn niên cái bài mong chờ đấy mà bữa ăn mình chụp lại nhé ba lúc của bạn của ban bạn của bạn 302 telegram một trăm một toàn mất nhé hai telegram một đặt link cho telegram hay số văn bot này đi bạn số văn bot bạn chẳng bạn chơi vật tâm hay tập bát tiên chẳng biết đi đâu tập vật tâm miên đi lục lục ăn tối lục nhắm phan sập phan lấy riêng đập bay mình chơi vật tâm miên ăn tối lục xem tối chơi duyệt tịnh lấy riêng thì đập bay lục à đập bay mình chơi rồi tập phan sập phan á lục ở đây nhắm slow tức là ở ngủ sập lư đại sa nhắm xem internet bị slow quá cùng à quân cũng bật lư hay nhau quân à xong xuống một tiết xuống đây đấy này thế mà thì lấy mưa này để ai chặt tục thay ai prolong bán mi thêm tạm bớt việc không chấp bắt đấy nhưng ở chấp bắt nhưng mà nói prolong không biết phần này chỉ cả giúp vô trong cái tháp bờ sân để prolong bán không thể lại liên ai prolong lục rùa khi em phải li muốn ăn châu bắt to lên lục rùa lấy riêng kêu phải li và nhầm đặt rắm nhầm đặt thằn lệt đấy phủ xong cho thằn lệt đấy mày đấy internet bên miền bắc nhà đi lục rùa lại phơi với màu với wifi đường lượn thế có được smart đồng màu đấy ở đây phải li nhé ở đây trong cái nhầm lúc chơi pin giờ tay thì lệt bảy mà lấy chạ chỉ muốn nhận vào lòng thì bảo admin riêng sầm ra hơi admin ấy thích trong cột tiền đấy bảo admin nhận vào lòng lại thích lực rùa sầm xua mà sầm rùa lực rùa ba lực rùa chỉ nói mối lại như bên miền là confident interval hay là significant level lực rùa sầm mà chia sẻ anh thích trong sầm đo sải càng nghe chỉ muốn nhận tới vào lòng midterm thích nhé bớt xem gì còn nữa
hai bữa ở tới sầm núi nó chăm trôn mũi của bạn này chăm bây giờ bắt đầu tiệm ở đây về đây cuộc chăm của cuộc chiêm thực ca nghe mũi quạt pi này nó nghe cuộc xuống rết đôi chi mình chào sao mà ông chăng pi này này ai còn lo pi mít ở pi phải ở pi break đồng bàn đấy bàn của bạn pi này cái bạn nhưng nguồn này hiếm của cho bớt số bạn là bớt bớt lưu tì số bạn là bớt được khơi được nông đi thế là cô nhầm mở อติปันดึกมันก็ឆ្លើយវត្តមានតាតែឥឡូវដូចឃើញអត់ឃើញនៅក្នុងคลาสឯងលោកបាទវត្តមានក៏ឆ្លើយអញ្ចឹងអូខេឥឡូវចាត់ទុកថាជួយដឹងលឺទាំងអស់គ្នាជាសាកសីទៅក៏អត់នៅអត់អូខេឥឡូវ មេញហៀងហាយតេលេក្រាមមកខ្ញុំកំពុងលីងហើយណាអរគុណហើយគ្នាយើងសម្រាប់មកព្រះសិនចាំចូលវិញចាំយើងទៅចែកមួយទៀតហើយការប្រឡងនេះតមកភ័យនាទីទេណាបាទអូខេ OK, jeung som atisrai jeung samra mok pet chan cham chong. Lok kru nyom samnuo teato nang a confidential confident interval hai nang a significant level lok kru. Mai dai nang chang su tham mai. Pi nang tomneak tomnong khnie yang mai dai lok kru nang ba san ye ke uthor tha ke nyei tha 95 phiroy confidential interval anang via atnay nou knong tarang vi smar khnie chmuoy nang a 5% nei significant level da lok ru ru yang ma lok ru nyom at ton da knong test samatkam ke at prae confidence level le test samatkam ke yo kamrat kot samkol proman phiroy alpha proman phiroy chang ne anang nou knong test samatkam pantae nou knong kon me rian chloh chue chea ke nje pi kamrat chue chea yol le som som mdoang tiet lok ru som mdoang tiet jeung nyei kamrat chue chea proman phiroy jeung nyei nou knong ka pan proman lue chloh chue chea pan ka na ke nyei pi significant level ke nyei kamrat kot samkol ke nyei nou knong test savatakam jeung reung pi ning ve khok khnie pandae damlai ning ve doich de khnie ti mien nei tha ka na ke pra kamrat kot samkol 5% mien nei tha ke yo kamrat chue chea 95% bos bong 5% chao mien nei chang ah yol le yol kru yol chang tarang nou knong tarang ni nang ke jeung aich ba san je ke nyei 5% ke jeung aich meu tamlai 95% ban dae kru ba pan nang nou knong test samatakam ot trou ban jeung yo ka nang ba jeung prae ban doich khnie ta jeung yo z alpha le 2 te prae ban doich khnie ba dambei rop test statistic oh ba kru ba lok kru som som muoy samnuo te lok kru dai sa nyom ot yol kalai ni knong lomhat dai lok kru da oy nang keu mien lomhat ti 21 dai knong nang prathean ke prab tha neak thveu ka nou karyalai statistic statistic ka ngie nang kot pan proman tha khai mon nang keu atra ot ka ngie thveu 7% hay kot tha khai ni nang kot test rem sample 500 neak tau keu khoen mien 350 neak dai ot mien ka ngie lok kru hay oy prae 5% nei significant level nang hay ke suo jeung tha ta khai nang keu atra nei ka ot ka ngie thveu nang vi thoy choh ot hay nou knong nang ta jeung prae test samatakam ruy ko jeung prae kamrat chea chea lok kru samatakam test samatakam test statistic bos jeung tau som tu nyom tu tu sap pin bae na pin na ke abang pin OK, bắt đầu tiếp đấy, kia, bạn còn kia này. Bạn lục lục bạn.
Anh nói cứ dương thơ tay sao mặt cắm đam bay bình dạ thả táo vì cao hơn được thổi. Lúc rồi bỏ sân chỉ tay sao mặt cắm dương trâu pra ru của môn anh nói vì vì chả nên pram rối dương trâu pra sật được ru sật sật tay hay được ru trâu được ru hay ru của môn sật tay nó cứ vì sma đang ịch bá độ mũi lơ s hay s nó lơ được rồi này ấn được ru nó biết tay nâng mẹ này nâng confident level thì tay sao mà được cam dương gì bị a zero a a nó thằng mình tự được anh em mà hay chỉ buộc cho bọc lại một mũi mình ở ban châu riêng thì đang ngày tạo một toàn lại nâng được ru chắc là anh nói về chúng ta chưa được test mà được cam người ta tung alternative đối với hai cái test testing đấy a zero dương tăng hay a a vì alternative của biết tại tới vừa thực hiện không được bán phải được sai được bán được tour cho nó cứ vì chậm lỗi từ lưu tất cả sẽ lại bảo việc đấy mưa mưa liên test mà được cam mà chỉ sai nhầm xong rồi được rồi đã cụ được sai nhầm ở cho bạn này trong nhầm xong rồi thì cạn đấy nó riêng và binomial distribution được rồi trai được rồi binomial là cắt tới chết nọ mò lục rùi nhưng chết này chụp vào lời hiện bài mưa lùm hạt mấy bạn tiện tượng bài nọ mưa với đại sao khơi nhà mất khác khác quạt pra rục môn p đo rất alpha lớp pi hay được cái này p cái tao p đo mũi đo p lớp ăn chẳng rùi hay anh đang vi chưa chuẩn lo chưa chạy thì ba bà để xa nhom nhom khơi quạt phơi nắng hay nhom ở buồn nắng hàng cấm nhom cơ thể viên smart cam này còn còn cả thứ tay smart cam nắng nhom ro thề viên nắng ro tụm lại thề viên khơi ở cụm chấn luôn đôi chỉ dừng tay smart cam nắng cứ tam đục muốn nên tàu pha đục muốn mà phải muốn nắng việt tàu smart nắng rất smart nắng ít độ ít ba độ mùi l s hay l được cái này ăn chẳng được luôn. Phần rô tổng lại x ba nâng hay nâng rô tổng lại s nâng rô ớt khơi được luôn. À non lùm hạt thì mà phay mùi nâng á. Cô xong chết sách rồi, anh xong xua từ mua từ nổ tiếc rồi. Số thông ca test mà được cam, tia ho tha alpha mà đang pram phía đó son cho son son pram. Chẳng bài son test của tôi muốn test của tôi pi từ lại sách rồi đó mà nếu được học này rồi. Tôi muốn tôi pi học này. Chẳng cứ bảo sao tay của tôi mối pram thì thôi nó cứ dừng cho tay cao mà tay cao sai cao nọ mà đó sầm khán tay cao sai cao nọ mà dừng mời chơi vì mình sầm khán còn tha tay của tôi mối tôi pi được như thế tay cao sai cao nọ mà việc khán đâu sai cao nọ mà nó chỉ mối đang áp xí tay cái lá sầu rồi mà rồi kia rồi mày nè cái hai mùi mà rồi kia rồi nó mà mùi បាទបាទបោះបកគោលវាវានឹងកាត់ពង្រួមផ្ទៃហ្នឹងវានៅសល់ 90% ហើយ 90% 90% ដែលយើងចង់បានអញ្ចឹងឃើញទេយល់ខ្ញុំនិយាយទេយល់ក៏យល់ទុយមួយឧទាហរណ៍ទៅតែទុយមួយ 2.5% មកខាងចេញវានៅសល់ 90% ក្រដៅវា 90% អញ្ចឹងបាទគូបាទយល់ហើយគូ
nhóm check từ mơ âm pi test từ lên xây mảnh sầm lúa xuống hình này nhé. លំហាត់លេងម៉ែលេង21អ่ะបាទបាទលោកគ្រូបាន21លោកគ្រូจะลองฟังเต็มจำไปหมดสองไม่จำมาเคยมาเล่นไพ่มุ้ยan economist working for គាត់បាននិយាយថានៅចុងខែនេះគឺ 7% នៃកម្មករអត់មានការងារធ្វើមែនទេហ្នឹងហើយបាទហ្នឹងហើយបាទបាទលោកគ្រូបាទខែកន្លងមកហើយសម្រាប់ខែនេះគាត់ដឹងថាក្នុងចំណោម350នាក់ unemployment នៅក្នុងបាទ350នាក់ក្នុងចំណោម600នាក់ហ្នឹងគឺអត់មានការងារធ្វើអញ្ចឹងអានេះសមាមាត្រយើងអាចរកឃើញនេះភាគរយវាឃើញលោកគ្រូឃើញសមាមាត្រយើងអាចរកឃើញ350ឬ600ទៅយើងឃើញភាគរយជាមួយភាគរយនៅខែកន្លងមក 70% បាទអញ្ចឹងអ្វីដែលគាត់គិតថានៅក្នុងកម្រិតកាត់សង្កល់ 5% តើ unemployment ហ្នឹងវាប្រែប្រួលវាឡើងឬវាថយឧទាហរណ៍យើងនិយាយថាឡើងឬថយយ៉ាងចុះអញ្ចឹងតើក្នុងខែនេះ unemployment ហ្នឹងតើវាចុះទៀតអត់ decrease វាថយចុះឬអត់មកខែដែលគាត់រកឃើញហ្នឹងបាទបាទលោកគ្រូបាទបាទអញ្ចឹងយើងរកភាគរយទាំងពីរទៅអញ្ចឹងយើងបង្កើតផលធៀបទៅយើងមិនឃើញភាគរយមួយដែលយើងចាត់ទុកថាឥឡូវ claim ដែលយើងចង់បានអីគេការទាមទារតវ៉ានៃសមត្ថកម្មយើងចង់តាំង A0 តាំងអីគេថយមានន័យថាអញ្ចឹងមែនទេបាទ A0 តូចជាងឬស្មើ 7.2 លោកគ្រូតូចជាងបាទស្មើ 7.2 ថយអត់បាទហើយ AA វាធំជាងមិនអញ្ចឹងហ៎បាទបាទលោកគ្រូបាទឬក៏ស្មើអញ្ចឹងទៅពូរបស់វាស្មើមកហើយអញ្ចឹងអានេះតូចជាងវាថយឬអត់បាទលក្ខខណ្ឌ2ហ្នឹងហើយនៅក្នុងកម្រិតកត់សម្គាល់ប្រហែល 5% បាទលោកគ្រូបាទបាទហើយ sample វា500បាទបាទយើងរកសិតតេស្តរបស់វាបានទេចិត្តតែនៅខ្វះអញ្ញត្តិ2អត់មាននេះលោកគ្រូមានអេស standard deviation មួយហើយនឹងសិក្សាមធ្យមលោកគ្រូយើងអត់ដឹងរោមិនលោកគ្រូហ្នឹងពួកហ្នឹងគេប្រាប់តែសិក្សាមធ្យមហ្នឹងក្នុងហ្នឹងរូបមន្តសិតយើងគឺស្មើ x bar ដក1ចែកនឹង s ហើយ s ចែកនឹងរឹសការ៉េនៃ n ណាលោកគ្រូបាទបាទហើយ n យើងស្គាល់ហើយមួយយើងស្គាល់ហើយប៉ុន្តែ x bar នឹង s អត់ដឹងរូបយ៉ាងមិនខ្លាំងរូបមន្តវារូបមន្តសមាមាត្រមិនមែនមួយក្នុងករណីនេះគឺសមាមាត្រកាលណាយើងនិយាយភាគរយគឺ p អូ p ដែរ
សមាបត្តិគឺ p តាលោកគ្រូខ្ញុំមានសំណួរមួយលោកគ្រូបាទលោកគ្រូនេះយើងអាចរកថាយើងរក p របស់វាប្រែប្រួលចន្លោះពី 70% ទៅ 70% ហើយយើងឃើញចន្លោះ%វានឹងវាធំជាង7.2%លោកគ្រូអញ្ចឹងយើងអាចសន្និដ្ឋានថាវាអត់កើនទេលោកគ្រូត្រូវទេលោកគ្រូធំជាងប៉ុន្មាន ពោះចន្លោះវាយើងរកទៅឃើញ p តម្លៃ p វាតម្លៃ8.0.6%ដល់0.94អញ្ចឹងបើយើងគិតជាភាគរយវា63%ទៅដល់74%លោកគ្រូបាទអញ្ចឹង72%ចន្លោះហ្នឹងអានេះអានេះ7.2%លោកគ្រូអូរកទៅឃើញ70%ជាងបាទលោកគ្រូចន្លោះវាពី0.63%ទៅដល់74%អូអញ្ចឹងអានេះប្រហែលជាលេខហ្នឹងអែរ៉ឺដែរហើយអានេះសមនឹង72%ជាងលោកគ្រូខ្ញុំមកឃើញអញ្ចឹងដែរគ្រូឃើញ 66% ដល់ 74 លេខខ្ញុំដាក់ខុស 72 តាមពិតមិនមែន 72 ជាងចង់និយាយថាវាមិនដែរ unemployment ដល់ 72% ទេវាប្រហែលជាលេខនេះមិនមែន 3 ឬ 5 វា 35 35 35 ដំណងណា 35 លេខហ្នឹងវាឈៀងប្រហែល បើសិនជាយ៉ាងដូចនេះមែននឹងចម្លើយទៅបញ្ញាឆ្លើយមកបាច់គណនេះគាត់ដឹងណាស់មែនទេបាទលោកគ្រូហ្នឹងឃើញអញ្ចឹងឯងលោកគ្រូអញ្ចឹងនេះខុសហេលេខនេះប្រហែលជាតាមពិតវាត្រូវតែ 35%ហ្នឹងត្រូវណាបើយើងយក35មកទេជាមួយនឹង7.2វាតំណងជាង35ចែកនឹង6ទៅឃើញបានបើលេខខុសឆ្ងាយប៉ុណ្ណឹងបាញ់អានឹងគេទាយយកក៏បានណាបាទលោកគ្រូ អញ្ចឹងលោកគ្រូខ្ញុំសុំសួរមួយបន្តិចដែលឯងមុននឹងស្ដាប់អត់ទៅបានណាអាលំហាត់ទី20មួយនឹងជាតេសអេ0ឬក៏រត់តាមប្រផូសិនរបស់វានឹងទេលោកគ្រូបាទអាលំហាត់ទី20មួយហ្នឹងជាតេសអេ0ឬក៏រត់តាមប្រផូសិនរបស់វាទេតេសអេ0តេសដើម្បីឲ្យដឹងថាតើវារីជែករឺក៏មិនរីជែកព្រោះយើងដាក់អេ0វាដាក់ថាវាតូចជាងឬស្មើឬតូចជាងយ៉ាងទីហោះបើអេ0វាពិតមិនមានថានឹងវាអ៊ីនគ្រីឌីគ្រីណាចុះ អញ្ចឹងទៅលើសេចក្តីសន្និដ្ឋាននេះកម្រិតជា 7.5% យើង យក កម្រិត ជឿជាក់ វា 95% 95% ឬក៏ significant level របស់ វា 5% មាន អីចឹង ណា អូខេ អញ្ចឹង លេខ នោះ 35 ណា សូម សូម ជួយ កែ សម្រួល ផង មិន មែន បាទ បើ ដាក់ 35 បាន ដំណោះ ស្រាយ នឹង ទៅ ផ្លូវ នឹង បាន លោកគ្រូ សូម បញ្ជាក់ អន្តិ លោក គ្រូ អញ្ចឹង អា នឹង យើង រੋ តាម proportion លោក គ្រូ proportion អញ្ចឹង ពេល ដែល យើង ឃើញ តម្លៃ proportion ហ្នឹង ហើយ យើង វា តម្លៃ ទៅ លើ 7.2 ហ្នឹង ទៅ យើង ចង់ និយាយ ថា តេះ យើង មាន 2 មែន ទេ មួយ តេះ ជុំ មួយ តេះ សមាមាត្រ មិន អញ្ចឹង អី បាទ បាទ លោក គ្រូ បាទ តេះ សមាមាត្រ តា ក្នុង ករណី នេះ យើង កំពុង និយាយ សាច់ រឿង របស់ យើង គឺ សមាមាត្រ យេ បាទ បាទ លោក គ្រូ បាទ អូខេ មិន ប្រហែល ជា error ទៅ ដែល ច្រឡំ នាំ ទៅ ច្រឡំ ហ្នឹង ដោយសារ ខ្ញុំ ដាក់ លេខ ច្រឡំ ដែរ ហ្នឹង លេខ ហ្នឹង ដាក់ ទៅ វា តំណង ទៅ ជា ណា នោះ ទៅ វិញ ណា លោក គ្រូ ចុះ ឲ្យ ពួក ខ្ញុំ submit រួច ហើយ មិន ទៅ អត់ អី អត់ តាន់ ហួស ពេល កែ សម្រួល បន្តិច ឡើង វិញ ទៅ អាច កែ តិច បាន ទេ បាទ បាទ គ្រូ បាទ កែ ទៅ នេះ កែ ទៅ អត់ តាន់ អី ជួយ មើល នឹង ឡើង វិញ បន្តិច ទៅ កែ ទៅ កន្លែង នឹង មួយ មក ហើយ re submit មក វិញ មក ណា ខ្លី ដែរ អូខេ ចេះ ស្ដាយ អូខេ ដោយ សារ error ពី ប្រធាន ឯ នឹង តាម ពិត មាន ន័យ មែន ទែន កាលណាប្រធានខុសលំហាត់នឹងធ្វើម៉េចក៏បានបន្ទុកពេញដែរណាបាទយើងចាំខំកឹតអញ្ចឹងដែរតែលោកគ្រូខុសបច្ចេកទេសអញ្ចឹងបន្ទុកទៅពេញហ្មងលំហាត់ហ្នឹងទេបន្ទុកពេញហើយបាទប៉ុន្តែយើងអត់ចង់អាហ្នឹងឯងខ្លាចដល់ពេលប្រឡងយើងដាក់ត្រូវទៅស្អីយើងថឹងអាហ្នឹងខុសទៀតមកអាខុសវិញទៅដែរហ្នឹងបន្ទុកធ្លាក់បណ្ដោយអញ្ចឹងជួយកែសម្រួលបន្តិចណាអូខេ អូខេ បាននេះ ចូល បាននេះ អញ្ចឹង ណា បាទ បាទ បង សិន ណា អូខេ ឥឡូវ យើង តត ទៅ ទៀត រក្សា ពេល វេលា រៀង ដែរ អញ្ចឹង ខ្ញុំ បញ្ជាក់ ឡើង វិញ បន្តិច ណា លំហាត់ ទី 21 យើង កែ កន្លែង 350 ទៅ ជា 35 ទៅ ដើម្បី កែ ស្មូត អូខេ
bà to từ tiết này ờ chia sai lô cũ bà bên tay ở lên một hai môi bậc trong chi tam bây rồi ở bây giờ hà pì lúc của tôi nó mong vô sam phải không ok không được kia trong lòng hạt đang bà và lần này cặp bất nhóm ban nạt riêng SPF ban đây đôi pê với lý đi mình nói khó thế mà tới là sau pê một máu ai mưa toàn đấy SPF mình nhẹ chạp vào đóng đấy bỏ chạp vào đóng thế riêng đây toàn mưa mà trút đóng riêng trong chờ đóng khăn cũng sao pê với lý đây lấy trong tay là nông tích chứ này trong bằng hai rồi biết bắt chốt áp khi rồi biết bình tĩnh chứ riêng ai miền đam tuấn từ mưa khôn ai mà thay ba này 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 bạt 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 chào bà rong chắc là lấy xong xong pê tay nó một hai chi làm máu mà máu nè ok mày đấy đi chứ bà không bà ok chẳng chào một lát bà cầm một thì nắng hơi nhưng bên questionnaire chỉ cần rú đọc bây giờ một chỗ là dương analyze vì bà clay clay tích thước bạn một cuộc chiến sầm khăn miền cam vị thi nâng lên đại đại ở đây kinh tế họ miền miền là đưa mình phụ chiến họ miền cơ miền miền là cơ miền miền ai cầm lại cả chào một lần là lấy nó khi chơi ăn riêng của phong para computer mà này gì riêng. Lúc đó chia sẻ xong xuôi mới à lúc hát tin một phay mới lúc đó ấy cài đóng tiền đúng deadline máu lúc đó chụp được túi mang màn tới lúc đó. Ở đây là tam sầm rồi là đại sao viên chẳng hay chăm sai chăm sóc video không dám dư tầm sai. Chà chà áo phong lúc đó. Ta riêng viên sầm rồi là cả chuyện đại chẳng cái cả đi sắm video không dám dư tầm thay sai chẳng học tiếp sai pina của bạn này sai nhé ok tầm thay trăng sai với bạn đấy. Hello. Bạn không bạn. Thay trong piece at size piece thay trong nhé. Ok. Bạn bạn cũng bạn. Ok chẳng. Mình có bông đó là cảm thấy bọc không lưu công tựa trong đây nhé. Và IBM SPA. Cô giữ ba cam thì nâng trăm nhưng mà lệ đến tại sao trong cái phòng đồng bài đấy thì giữ một tí trong cái trong trong nhà review question từ crom dương đọc ní review question đang viết đôi từ homework này dương miền đại phần còn trong thay một hạt còn mà trong cái buôn pram một hạt trong cái bật thay nhé ok ai không sẽ lại trên gì không năng một vấn gì mà practice và lấy những cái screen trong cuộc phong đặt ba cái work sheet about SPI đấy ba khơi mà cái như này thì dừng đọc nhé và xin chết khơi cô khơi khơi dùng mưa một lết đôi Excel mà này à
và từ chơi cái tích sẵn là bao giờ đây tích sẵn bằng số để chơi cái phần này vì chỉ application chẳng là cái này chứ ngặt ngặt nhưng ở đang bao giờ rồi bao toàn toàn mình đối chẳng sẽ nói là cuối qua sẽ biên biên đối chỉ phải Excel này nhé phần nhóm prao biên mà nhóm thật mưa một plate đang chẳng vậy nè ở score của bấy nè ở score của bấy kia của bấy dưới một được này nhé phần tay nè để chăm của bấy start còn là cái lấy phía ngay cũng đang là riêng cái bài dương mục này cái bài dương này chẳng nhẹ ở đây prapra cam vị thi mà dùng luôn nó Excel mà Excel đang mở ra được khơi tà ráng nó Excel tôi được này chúng ta từ mở Excel của thằng Excel mở ấy cái chẳng được này chẳng từ rung được khóc này nơi không đi mục nghi rồi bỏ SPX trong ban phần mê điên chú nói mình chẳng ấy mê điên đây trong ban áo tới miền ban mở lên mà chỉ slide miền ban mở mở ạch vô lòng lực phụ và hai chị chết đó ngay và hai chị mơ mình vô lúc trời ca cru à nó sẽ đạp đi ta mơ nó ạc tê lục hù ạc vô lúc trời ca tê huy hay cả cái bà đà đàn chẳng ạc vô lúc chị tư tư to là cru à nó sẽ đạp đi chẳng nó mình sợ bạn vô từ mơ đi nay clay clay này không biết cứ dương con này dưới ta SPA đi SPA vì chị statistical analysis mới đại dân ra này chẳng nơi không bị cắt bỏ viên những SPSS cứ statistical package for social science, vì computer application mỗi đại viên để làm cái mục nghiêm phía tận này, nè, dạng clay, xin lỗi dạng clay. Chẳng tùm rong viên này, về để dùng bài SPSS mới tránh tùm rong này, đôi khi trong bài của mình chẳng. À, lấy khinh khinh pha lại trong cuộc công show năng thế, à thế? Khinh cái đồ khơi nhá, mạnh hổ. Khinh khinh pha của quái. Ở quái khơi nhá, đồ khơi ta. Ok. Ok. Rồi nè. Nè, bây giờ chúng ta bắt một chỗ mà. Bây giờ chúng ta dùng trong cam vị thi Zoom nó cũng chép click chúng share screen đọc cho bạn lại. Mà SPS này. Chừng chmuh pình của pi SPS vi stand for này nè, nè. Statistical package for social science. Vì chỉ computer application mới đại cái prapra smart data analysis. Hay nên trong nó mình có analytical mình report mình graphic mình ấy đôi dương ប្រើ ប្រាស់ ក្នុង Excel ប៉ុន្តែ វា រូប មន្ត វា ចង ហើយ ស្រេច គណនី ហើយ ស្រេច នៅ មុខ ងារ ស៊ី ចម្រើន លើ statistics ពេល ដែល យើង បើក ដបោ មក ឃើញ បែប នេះ ខ្ញុំ ក៏ យក ត្រួស ត្រួស សិន ហើយ ចាំ យើង ចូល ទៅ ក្នុង application របស់ គ្នា បើក មក យើង ឃើញ នេះ ពេល ដែល យើង start មក យើង យក ឃើញ IBM SPSS statistics អញ្ចឹង version 21-23 ណា មិន សំខាន់ ទេ ប៉ុន្តែ ទម្រង់ នឹង ដូច គ្នា ចូល មក យើង ឃើញ កន្លែង 2 ដែល សំខាន់ នៅ ក្នុង application ហ្នឹង នៅ ក្នុង worksheet របស់ វា គឺ មាន ជើង ក្រោម របស់ វា នៅ ខាង ក្រោម នេះ ខ្ញុំ នឹង បង្ហាញ ហ្នឹង វា នឹង ឃើញ អំពី data view and variable view អញ្ចឹង យើង ចូល ទៅ មើល អា ហ្នឹង តែ ម្ដង ណា បាទ របៀប ប្រើ ប្រាស់ វា ឲ្យ សុំ ព្យាយាម មើល ថែម ទៀត នៅ ក្នុង ហ្នឹង បាទ បាន យើង យល់ បាន ណា ហើយ កាលណា យើង អាង ថា mơ mà play thật là anh cháu lại là ạ ạ dụt lấy chẳng hạn và nếu vì chia ca được gọi mùi xong xong một lần chút và cầm tì chén tức vì bà hình xe hắn alo bạn không bạn nơi lơ worksheet của viên này dương khơi khang cầu này cái này nhom click cho click lại nó khơi nhé data view variable view trong bằng hai mục nghe lơ nâng tầm đó nghe xuống variable view này cứ cái này cầm nọt ạ thế hay không ạ thế này dương mơ nó lơ head column bên thang lơ khơi viên bị ích lá có bông phải khơi thế miền nam miền tây miền bắc miền trung miền bắc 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 miền name ni ke variable name ke se cut chang variable name variable type width width ni ban ni to pavaing chumnuon a the decimal ke phnai tusaphie label ke chumnong chieng phiek peing ba vi hai vai ni vi define vi chang mai neu pe dai jeung kamnot a the ruoch hai neu knong nung hom mai jeung thveu survey khnyom nyei samanh tha bo jeung thveu survey muoy questionnaire survey ba jeung muoy mien utihom 20 samnuor 20 សំណួរ ប្រកាសវាអាចបង្កើតបានទៅជា variable name 20 យល់ទេយល់ខ្ញុំនិយាយទេ
name name ទី 1 ឧទាហរណ៍យើងសួរអំពីអាយុ name ទី 2 យើងសួរ income name ទី 3 សួរភេទ name ទី 4 សួរ number family name ទី 5 យើងសួរមុខរបរ សួរអីហោហាយ អញ្ចឹង អានឹងវាជាឈ្មោះអាថេ យល់ទេមីទេ បាទ នៅពេលយើងបង្កើតឈ្មោះអាថេ រួចហើយ នឹង វា file នេះយើង save ទុកវាទៅ យើងចុះទៅ field ទៅប្រមូលទិន្នន័យ មក ពេលដែលបានទិន្នន័យមក លែង មានមុខងារក្នុងនឹងទៀត យើងចូលមក data view នេះ data view គឺកន្លែងបញ្ចូលអាថេ ហ្នឹង អាថេនេះយើងបានពិចារណា អញ្ចឹង ដើម្បីឲ្យងាយ ស្រួល ខ្ញុំបង្ហាញ របៀបបញ្ចូល មួយ ទៅ ហើយ យើងយល់ បាន ណា ឥឡូវនេះ ខ្ញុំលើក questionnaire មួយ មក បង្ហាញ សិន ខ្ញុំលើក គំរូ មួយ ដូចជា ខ្ញុំ បាន ដាក់ នៅ ក្នុង នេះ ជុំ ណា ចេះ lecturer survey 1 ឧបមាថាខ្ញុំមាន questionnaire មួយ តើតើនឹងការសួរសំណួរទៅកាន់ និស្សិត អំពី ធ្វើ assessment សាស្ត្រចារ្យ เนี่ยที่ออกเอ่อខ្ញុំបង្ហាញមកទៀតហ្នឹងទៅแชร์ឡើងមកទៀតហ្នឹងសែតទៅស្អាតគេតស៊ូតិចឃើញ postgraduate study office MBA program feedback from ឥឡូវឧទាហរណ៍ name course នេះយើងមិនអានេះតាមពិត និស្សិត បំពេញ កន្លះ នេះ ដោយ ដៃ ឧទាហរណ៍ អញ្ចឹង ណា យល់ ទេ ពេលដែល យើង រៀន ចប់ face to face ក្នុង ថ្នាក់ រៀន ខាង សាលា យក កន្លះ ហ្នឹង មក ចែក ឲ្យ និស្សិត អញ្ចឹង និស្សិត បំពេញ មក course អី ឧទាហរណ៍ ថា apply statistics name of professor activity អញ្ចឹង មក ប៉ុន្តែ អ្វី ដែល យើង ឆ្លើយ នឹង សំណួរ ទាំង ឡាយ នេះ វា ជា feedback វា ជា survey របស់ យើង តោះ នេះ អញ្ចឹង ក្នុង នេះ instruction ហ្នឹង គេ ណែ នាំ ឲ្យ យើង ថា យើង ចូល យើង បំពេញ ទៅ លើ សំណួរ ទាំង ឡាយ ខាង ក្រោម នេះ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ចង់ ឲ្យ យើង apply អាហ្នឹង ឲ្យ ចូល ទៅ ក្នុង SPS ហ្មង ហ្នឹង អញ្ចឹង នៅ ក្នុង សំណួរ ទី 1 គេ សួរ អំពី អី academic preparation នេះ my lecturer ឬ my professor ហ្នឹង គេ ដាក់ ថា come to class well prepared តើ គ្រូ ហ្នឹង មាន ការ រៀប ចំ មេ រៀន អី ត្រឹម ត្រូវ ដែរ ឬ អត់ ចម្លើយ យើង មាន 5 ឲ្យ សរសេរ អក្សរ កាត់ O សំដៅ ទៅ លើ អី O សំដៅ ទៅ លើ outstanding V very good, G good, I improvement needed, និង U បានន័យថា unsatisfaction ណាអត់បញ្ចប់ទេ អញ្ចឹង នៅ ពេល ដែល យើង យក អានឹង មក បញ្ចូល នេះ អា ឈ្មោះ នៃ សំណួរ នេះ ខ្ញុំ ចង់ ពន្យល់ ប្រាប់ យើង ថា ឈ្មោះ នៃ សំណួរ នឹង គឺ ត្រូវ យក វា មក សរសេរ ចូល នៅ ក្នុង variable view មិន ឯង នៅ ក្នុង athe យល់ ទេ cũng ăn gì hướng bấm pin mấy giờ lấy trăm nhưng còn hai pha lắm đó các bạn này và tôi mà tiết ban riêng thì gì âm pí sầm nua và tôi mà tiết ní ti phẩm buôn thì đọc đến thưa đôi khi chẳng đại chẳng vậy đây sầm khan bao một nghĩa SBA cứ dương bật chỗ khơi sẽ nhá rob pon sẽ lắc cả đấy rob pon thì sắt cả đấy chini tràn bàn này cả đấy ai từ bật chỗ hỏi là có ban plim tại mà nó chọn hỏi của bạn này lấy trăm chụp một bài khẩu mưa pha ở riêng mưa tại mà nó và ខ្ញុំ មាន file នឹង ស្រាប់ នៅ ក្នុង នេះ បញ្ចូល វា ហើយ ឥឡូវ នេះ ក្នុង variable view ដើម្បី កុំ ឲ្យ ខាត់ ពេល ខ្ញុំ បាន បញ្ចូល វា ហើយ ចាំ ខ្ញុំ បញ្ចូល athe 1 1 ហេតុ អី បាន ខ្ញុំ សរសេរ យ៉ាង ឆ្ងាញ់ ខ្ញុំ នឹង show នឹង ឡើង វិញ បើ share ចុះ share ឡើង ខ្ញុំ អត់ ស្រួល ទំព័រ ចុះ click okay hello បាទ លើ ខ្ញុំ ទេ បាទ លើ ក្នុង លើ សាស្ត្រ ទិន្នន័យ នេះ variable នេះ ខ្ញុំ បញ្ចូល រួច ស្រេច ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ យក មក បញ្ចូល យើង វិញ ថា name យើង សរសេរ ថា ម៉េច មិញ សំណួរ ទី 1 សួរ អំពី professor come to class well prepared ឥឡូវ ខ្ញុំ សរសេរ អក្សរ កាត់ ហើយ បាន កាត់ ពី ព្រោះ SPS មិន តម្រូវ ឲ្យ យើង សរសេរ អក្សរ ពេញ នៅ កន្លែង variable name ទេ យើង ចង់ សរសេរ អក្សរ ពេញ យើង មក សរសេរ នៅ label នេះ ឃើញ ទេ ឃើញ នៅ ក្នុង label ខ្ញុំ សរសេរ អក្សរ ដូច សំណួរ មិញ ទេ ແລະ ສຳລວດ ដែល ຂ້ອຍ ບານ ບັນຫານ ຫມັ່ນ ນະ ຫຼໍ ບາດ ຍັງ ມີ 14 ສຳລວດ ສຳລວດທີ 1 ສູ່ professor come to class well prepared
Chúng chẳng là cái lấy nếm như ở trăm bài thì hai đấy bạn nhầm trong bây giờ về hai đấy bạn mình trăm bài thì xây bình vì còn tại chia ca sống qua luôn riêng mình là anh thì nơi p để riêng print nơi p để riêng show về máu vì ở bên trên ấy lấy nhà mà đông ăn được phụ nó ở bên trên ấy máu với nhỉ nè phụ nó này lại ăn được ở trên ấy máu với nhà riêng người vì thay thôi với này này kìa để tài chính chắc là lấy thế để tài tài xây là so thông mà so tam chất để riêng trăm bán vì là khai chia thay thôi này report bài ca mỗi mỗi lứa tờ rang này chậm lòi mình chẳng cái này nít tờ sẽ shopping hay cái này sẽ thứ mấy của bạn sẽ class sẽ knowledge sẽ system sẽ communicate sẽ cái của bạn đấy còn là bài này sẽ shopping toán này thì mùi và tôi mà tiếp trong SPS tầm ra cái gì sẽ ở thì họ lấy à thế thì mỗi come to class type robot variable à thế profit đại dương là sẽ nó chỉ à thế ấy không chậm lại ai chlai mình chlai à sao ai khác sao lấy gì chlai à sao chlai à sao rồi à chlai à sao min o min u min ấy nữa v nữa nè outstanding very good good anh chẳng thiệt đâu nhưng lại sao à sao profit bao nhiêu dương vô string lại nè nè bắt đầu dương ai chlai chỉ lấy mỗi pi bay bốn gram lại những dương ai click vô numeric vô comma vô dot scientific notation anh chỉ làm bắt đầu lại sao mình bao nhiêu ai chlai chỉ à sao nhưng dương vô string lại nè toàn nè bạn rồi bạn. Tôi mới tiết viết cứ number or character, number or character. Bạn đi tha. Nhưng ai có thể xem số mà số rupee là số, bây giờ số buôn là số, lấy những mà rồi một con mà mới mà sáng rồi mùi mà ở thì là số miền tây mà tôi chẳng biết cho từ mùi được bạn. Nè, chấm nón tua số decimal miền đi viết chẳng, này string chẳng miền tua số phiền đi. Chọn miền đi. Và chẳng là bài nè mà đo cả lại nhẹ đại dương trời kịch sầm mà nhỉ. Vì nghĩ phần tái bởi dưỡng ọt đang dưỡng đang identify này. Chùm lao y mấy miên phẩm an chùm lao y nơi chăm ấy phẩm an. Trù trù khlay khlay cắt dồn sẵn. Ai chăm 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 Christiania đang gáo ấy. Ai chăm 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 pha lên tạo ôi mưu tiết của bác này. Pha này, pha SPA đây chung bà châu lưỡi hái. Nhưng chăm chăm phía tôi phụ trình bình. Ai gọi dơ từ mưa bà to tích dù là. Chăm a thêm mà nếm bình. Tôi chỉ muốn này là cụ. Nó. Pram. Chẳng pram a thế này, nó không value này, khởi như này. G, tăng so good. I, improvement need. O, outstanding. U, unsatisfactory. I, nâng V, very good. Khởi nhất, đấy. Anh đang xua thật khi cầm nọt bán Việt Nam, cứ dương chỉ nè vay chỗ này. Thì họ thả lấy dương trong bán. Don't know, mới tiết ông bán thật trong vay, so don't know, thì họ. So D, vay chỗ, mới tiết của bán đây không nghỉ. Đấy, dương, pass code bên ngoài. Chẳng nơi không ní, dương ai khi chlai bằng nặng. Và tôi mà tiết missing value nắn, bạn này dương ọt kết bì nẹ mình chlai ấy dương tạ thông. Khá lắm, khá lắm nó cứ tùm hôn mẹ nâng viên bánh hai trọng đảm mà đã thêm. Align left, ai bởi dương trọng ai viên nơi trọng của đá, dương đã right center chẳng thầy. Hãy nâng được lưu tạ ràng để chọc chlai ấy, hãy nâng ọt mình mong nghĩa xong khá này phải không tồi. Còn tay, nơi không measure bảo viên chị ấy kế. Ordinal, nominal. Hãy nâng ở đây dương nên start sẽ dùy hảo ấy ạ. Bỏ dương đại dương của phong áo kê chlao này với chị ấy thì categorical data rưu có chia numerical data. Chị lạc rưu có chia chùm nguồn. Category. Category nó miên lùm đáp ấy. Miên là không miên. À, chẳng chị ordinal number. Thế này. Chẳng dương dương tạm đằng đô chân nìa. Nơi phê để dương xe ạ thay tp thì bay được nhỉ. Chẳng nhầm trong bằng hai bằng bồn dương tích thành đại phê thì dương cũng nó đã thê nâng rùi rò hỏi. Dương trong data view có cót chì khơi nhạc lại này tại vì châu lên dầm ơi nhầm bằng trong data view. Nè, anh nâng ở việc lại một chí title này khẳng lưu nè. Variable name chẳng lại này lưu nè. Vì ở trên lạp bấy lên trên variable name dương sẽ come to class ấy chẳng hồ hài chẳng khơi áo lên khơi nè. Khơi anh khơi anh phạm lần ấy. Khơi anh come to class. Knowledgeable systematic dương chẳng đăng ở dương tự áo vậy chẳng bông má tha thì rất có bắt đó cả đặc phía xe nâng mơ tất cả lấy bông bấy nha chẳng dương một bà châu ông má tha mà bố ăn sẽ lập tại bà châu chẳng bởi dương miên kia bí nhé mà nè hai mình nè vãi và hai chia có là máu hỏi hỏi bán tình lấy print chênh bông là tập hợp chẳng Obama là dương Obama ra lấy xong mà nè mất lâu thả lấy lâu thả ý kì không chẳng nào chẳng lâu chẳng làm mặt nói
Good, good, good. Good, chúng ta sẽ chi tới. Đấy. Sorry, chúng ta mau như show chứ. Upload sao vậy? Của thông ra sao cắt với tờ ao sân nhà chứ. Anh đi phải chụp chân thích. Chẳng thể. Và vay ta sao chi tới vì tranh cột đây. Tạm bất vay tới vì lô đàn em ao mà nè. Bởi dương ọt chăm đi dương thích lưu viên mùi hát dương thích lưu bụt tông này máu. Vì nâng ao dương sẽ lại dựa tạm đồng. Phụ dương bán cầm nót nâng không value mà người hỏi. Nhưng chẳng bởi dương dương cốt dương thích cột mà. Đấy, phụ chì hỏi. Họ lấy knowledgeable, dọa ai kì. Chùi xa lao quá, dương xa lao bông mưa tinh đấy, chăm chăm bằng hai, tập đi dương show vì chị đi ra một cái. Outstanding rồi. Outstanding, họ lấy ai tiết mà. Ta ca bằng yên bà con, ca cục cầu bà con, nhưng mà mình lẹ cả nạp bà con thầm tới ấy, bật tạm con tụ tạm bà thầm yên ấy có thầm tới á. Xa lao nó, xa lao, xa lao lên, xa lao thầm mấy cái xa lao. Very good. Very good. Very good. Và communicate. Cả tổng nhận mà ông mình sát cú nó lo đấy. Good. Và good. Ê tiết. Dương bữa sân dương ọt chăm dương click chăm mó dương nàng khờ nha. Đấy. Con bởi dương chăm với dương vay à so bỏ. Như lẽ. Bởi dương chăm với dương vay à so đá âm tầm mũi vì lột áo vậy. Ô tôi học chung vay thằng ai. Anh đang viết đăng lại improvement nữa ngay. Ai á. Nè ai thông, xong tôi dùng vay ai tôi dọa score đây. Phần tôi mới tiết lấy tiền. Ta bằng yên bác có thể lên mỗi topic out. Good. Rồi thì họ lấy cho phái sân mà. Nè, ai thả, ai thả. Improvement need. Đã là, sẽ đã sân. Thì họ không cho gì thả. Outstanding. Prepare. Very good. Ý chẳng tới. Và lấy chúng ta bỏ option. Hay chăm nhầm video là hay. Đấy bàn chú. Hay đấy bàn dân thả SPA nghĩ. Những người tự học này. Ca su xong nô thì họ. Good. Và. Cập bông đầm mơ tự học này vào. Understanding. Consultation. Good. Yeah. Fair. Và à thế trong cái này. Fair. Dealing. Thì họ understanding. Tam cấp bất. Ở vây thì dừng đạn này. Tư chi ai kê mà chua nâng cái hai ai kê mà chua nâng. Mùi case. Mùi cả nâng này nây sẽ lạc phê xe nè mùi sẽ lạc. Rất bỏ nhị sân mà nè mẹ nó. Chẳng chẳng ấy. Nhị sân mà nè, trái ban dương bị châu tên đấy, nông nâng rùi rùa lại. Mẹ nó ớt mà. Ba cầu bàn. Dô lê chẳng đấy. Dô lê bị châu tìm mùi. Vẫn ở vây đây em chọn gì hướng lươn á. Hướng lươn ớt miên dù chẳng ấy. Nơi bê để dương chám vui thông mà đá dương thư sử vế dương thư cặp một tên ấy dương chiếm mà chắc đi dạng khuyên sử nhà năng hóa dương đăng ra vì tàng ơi ai ô tàng là ấy anh chẳng nẹ hấu mạch ấy chở này mà nẹ vay nẹ hấu ở lấy dương cho khép lọc cho so thông đồng ông máu nè ở lấy nẹ hấu mạch dương outstanding outstanding có hai ấy kì chi vay chi nè cho bọn nó mà nó còn hai chí nhưng vay chi còn hai ấy còn hai ô nhưng vay ô hai ví nhưng vay ví vay phấp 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 chắc mình nẹt nhưng mà tầng hai ấy vô lấy vô nhưng trong gì còn lớn đấy đập toàn đấy alo toàn toàn là đủ toàn cho tin đấy bạn đập pram mấy sân mà chăm trong bằng hai anh chụp lầu ở đây xong mà nẹt không niêm mà nẹt chỉ nẹt chói mình chơi mình chơi hưởng ấy chơi thái thái tới hiện bây mình hưởng cái còn nào đang bây giờ ban mình nè chỉ nè chơi sầm lu không mà đây lời này nè mình nè chơi mất và tổ pin năng tiết chơi tham mạch mà chí ví ấy tiết good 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 và chí tiết hai người nhau không các bạn đó ô tiết chí chi và vi gù chi ok ai gù chi vi o
V. Nek nhạc thì phi bàn xài, lấy xong nhạc thì bay mình đã tiền màu. Nhạc nào của bạn màu. Như dưới, nhạc nào. Sạn bóng xài mà đang bay dưng, từ 30 chùm lao khơi nhạc lấy. Nè. Cái này dùl chắc hay dưng thức phứ. Quý dân em và chôn khóc móc bán chùm lao ở đây dưới đi. Nè chăm chùm ai pha năng tay xếp màu của bán hay dưng thức đâu hòa thê đồ ích của tôi. Tại sao bê khlấy anh chăng SBA, vì bê khlấy dưng của bạn thì anh thích phần thái. Trong bằng hai cái lại nghe nghe chẳng biết những ai vừa bàn này. Ok, xong bắt đầu tiếp. Sao đi? Alo cô. Đó. Chúng lâu ý. Ở vi. Vi tiếp. Ồ. Ồ. Vi. Chi. Vi. Ai. V G O G V G G បាទនេះការងារយើងធ្វើជាមួយគ្នាយើងនៅឆ្ងាយពីខ្ញុំបណ្ដឹងសិនទៅក្រុមការងារជាអ្នកធ្វើមេតាឥន្ទ្រីអ្នកបញ្ចូលទិន្នន័យណាម្នាក់ហៅម្នាក់វាយហ្នឹងគឺមកមកផ្លេតទេ1000ខ្ញុំឲ្យសិស្សសើសាកមើលឲ្យ1000 case 1000ចំនួនហ្នឹងប្រព័ន្ធសន្លឹកហ្នឹងធ្វើតែមកផ្លេតទេនេះខ្ញុំចង់និយាយថាវាលឿនបាទឥឡូវសុំម្នាក់ទៀតហើយបាន10នាក់មកឥឡូវ10ក៏បានយើងវិភាគត្រឹមតែ10ទៅក៏បានដែរពួកកណ្ណាខ្ញុំអ្នកគិតខ្ញុំមិនដឹងថាវាយអីទេវាជាតែច្បុកចុះច្បុកឡើងអញ្ចឹងយើងសម័យមើលទៅអ្នកណាម្នាក់អញ្ចឹងគ្រូណាមួយយើងបានដែរតើសុំម្នាក់ទៀតស្ម័គ្រចិត្តមកអស់មកឥឡូវហើយបាទខ្ញុំព្រមបាទអូអូជីបាទញាប់តិចក៏បានវីគាត់ជីជីអាយអូវីអាយអូវីជីI G โอเค xong một đã tiếp và to tiếp cục đọc làm bây dương minh tinh này chén dương xuống bộ sài về mà xong một to mất là đánh đóng mất chạy đón để ra các bạn nhỉ mãi trận máu trong bài hai chút pina của bạn mà hello ô sạch sẽ alo nị dương ba khu bàn khắp plus khạp màu bạn à đây chúng ta bỏ v g g v đã rồi chạm dừng UP và là nâng tên đấy vì ập và giao UP hiện tại chẳng vì ập bàn kết với tay chia cái hàng trong missing và UP là cú đang mong bình yên là ó vô vô lấy ập vô hay nhẹ vô làm mấy bình chất này là nâng việc chạm đọc xuyên cao với ập và giao chứ nhận và tì bà mũi
Ba ñom đai đal 18 jeung su pin mơ na. Hay cham ñom bjo lang veng ta muk nghe data view variable view nang bật job mịch. Ok. Ba put tụ ao tới very good. ឥឡូវបាន10ទិន្នន័យ10 case 10ចម្លើយបាទនិស្សិតអាឡូបងប្អូនបានកំពុងទៅតាមដានមើលទេបាទមើលតើកំពុងនៅបាទបាទ data view collaborate variable view យើងមានអត្ថន័យនេះណាឥឡូវយើងបានបញ្ចូលទិន្នន័យមក data view ខ្ញុំចង់ដឹងថាក្រោយពីបញ្ចូលមកតាមពិតយើងត្រូវបញ្ចូលបាន 1000 ទេដល់បាន 100 ទេបានយើងយកមកវិភាគមើលសរុបដោយដៃចេះប៉ុន្តែយើងត្រូវគិតថាអត្ថន័យយើងទាំងអស់មានប្រមាណអត្ថន័យមាន14អថេមែនទេ1 2 3 4ហូតដល់14នេះតើអត់14អថេក្នុងកម្រងសំណួរដែលយើងមានតើណាជួយឆ្លើយផងដើម្បីតទៅមុខទៀតបានខ្ញុំខ្លាញ់យើងមើលតើ14អថេក្នុង14អថេទី1សួរថាតើគ្រូនឹងមកក្នុងថ្នាក់តាន់ថ្នាក់តាន់ពេលវេលាហើយមានការរៀបចំត្រឹមត្រូវអត់ទី2នឹងគាត់មានចំណេះដឹងទូលំទូលាយសម្រាប់លើប្រធានបទឯកការបង្រៀនរបស់គាត់ទាំងអស់ការគ្រប់គ្រងថ្នាក់របស់គាត់ហ្នឹងការមានលក្ខណៈជាប្រព័ន្ធត្រឹមត្រូវអត់ហើយការប្រស្រ័យតាក់ទងជាមួយការនិយាយរបស់គាត់ហ្នឹង clear ច្បាស់ល្អទេណាហើយ style នៃការធ្វើបទបង្ហាញហើយជំនាញគាត់ជាប់ជាមួយនឹងការអនុវត្តជាក់ស្ដែងឬជំនាញដែលយើងរៀនហ្នឹងវាមានការអនុវត្តជាក់ស្ដែងស្ថានភាពកម្រិតណាអីចឹងជាដើមទាំងអស់នេះជាអត្ថន័យឥឡូវអ្នកដែលឆ្លើយក្នុង survey មកមាន10នាក់យើងចង់ដឹងថាតើមានប្រមាណអ្នកដែរវាតម្លៃទៅលើអត្ថេនីមួយៗទាំង14ហ្នឹងកម្រិតណាយើងចូលទៅក្នុងនេះនៅលើនៅខាងលើនេះយើងឃើញ menu bar នេះអានេះគេហៅ menu bar នេះ file edit view data transform analyze ហ្នឹងគេហៅ menu bar មែនអត់ទៅគេហើយក្រោយនេះគេហៅ tool រូបណា tool bar អានេះ menu bar អញ្ចឹងលើ menu bar ក្នុង SPS ខ្ញុំបានចង្អុលបង្ហាញនៅក្នុងមេរៀនដែលខ្ញុំមកដល់ជូនទៅហើយគឺយើងចូលទៅលើ analyze យកពាក្យ descriptive statistic យើងចូលទៅលើ frequency ហ្នឹងទាញប៉ុណ្ណឹងយើង screen shot ទៅឃើញដូចអ្វីដែលខ្ញុំឲ្យក្នុងមេរៀនអញ្ចឹងយើង analyze ហើយព័ត៌មានដែលយើងធ្វើនេះជា descriptive statisticហើយយើងចូលទៅ frequency ដើម្បីរាប់មើលតើអ្នកថា good ប្រហែលអ្នកត្រូវជាប្រហែល 200 អីជាដើមអញ្ចឹងយើងចូល frequency ទៅយើងឃើញអត្ថេទាំងអស់នៅទីនេះនេះអត្ថេអញ្ចឹងយើងឲ្យវា display ជា frequency ហើយយើង select all វាទៅផាសវាចូលមកក្នុង variable នេះ select ហ្នឹងណា select ឲ្យផាសវាចូលមកពេលនោះយើងនឹងចុចទៅមើល statistic ឲ្យវាបង្ហាញឬក៏យើងអីប៉ុន្តែក្នុងនេះយើងដាក់បង្ហាញឲ្យស្អាតហើយអញ្ចឹងចុចទៅ OK មកវាទៅនេះយើងឃើញទិន្នន័យចេញមកភ្លឹមភ្លាមហ្មងនេះអញ្ចឹងអធេទី1យើងមើលអធេទី1សម្រាប់គ្រូហ្នឹងគ្រូឈ្មោះអីអញ្ចឹងណាអធិរអញ្ចឹងយើងមើលអធេទី1ឃើញចម្លើយលើតារាងហ្នឹងឃើញនេះយើងមើលឃើញហ៎បាទអត់ឃើញមកលោកគ្រូអត់នេះឃើញនៅគ្រូអត់ឃើញទេអញ្ចឹងអាហ្នឹងប្រហែលជាត្រូវ file មួយមួយត្រូវ stop sharing ទៀតហើយមែនទេត្រូវ stop មួយមិនแชร์មួយបានគ្រូអត់ទៀតអូខេនេះបាទពេលដែលយើងคลิกទៅឥឡូវវាចេញ file ហ្នឹងមកចេញឥឡូវឃើញលទ្ធផលហ្នឹងទេបាទ frequency table ឃើញអត់បាទឃើញឥឡូវអធេទី1យើងអធេទី1 professor come to class well prepare យើងឃើញចម្លើយឃើញទេអ្នកដែលបានឆ្លើយមានប៉ុន្មានអ្នកអ្នកដែលបានឆ្លើយមានប៉ុន្មានអ្នកមានដឹងទេ10នាក់គ្រូ12 Professor come to club while prepare អ្នកឆ្លើយថា good មានប៉ុន្មាន5នាក់អ្នកឆ្លើយថា outstanding ប៉ុន្មាន2នាក់អ្នកឆ្លើយថា very good 3នាក់សរុបទៅ12បើគិតជាភាគរយណាតើគាត់ទទួលបានការពេញចិត្តកម្រិតជាភាគរយនេះកម្រិតជាភាគរយ valid person នេះ good ប្រហែលភាគរយអ្នកឆ្លើយទៅ good ប្រហែលភាគរយ41% outstanding 16% នេះ very good 25% អីជាដើមឃើញទេចម្លើយចេញមកបាត់ហើយលើហ្នឹងអញ្ចឹងនៅលើសំណួរទី1អំពី feedback ទៅសាស្ត្រាចារ្យគឺអត់មាន improvement នេះទេមានតែ good outstanding very goodអញ្ចឹងគាត់ទទួលបានសម្លេងកម្រិតហ្នឹងហើយទី2 professor is very knowledgeable អីយ៉ាងហោហែមក
chẳng good man good cứ sai số mũi bị rồi improvement it phẩm bay bị rồi mean ca complain phẩm bay bị rồi đã trời thực ca cái mỏ mean đọc phẩm mũi bị rồi outstanding mean đọc phẩm mũi bị rồi chương trình đảng vậy nhé là tập hợp trên môn lưu tử đảng dương khuôn tài và Microsoft Word mũi máu dương copy này nè ní việc copy copy này nè giờ tôi đã lưu Microsoft Word tới tới chiều bài cá bắt đầu tới cũ nè tới còn đăng là tập hợp còn thằng này là tập hợp đây là sắp bắt đầu máu anh chàng professor cái này ní thầy ní improvement cái này ní lo cái này lo cái này chỉ là ok nè à thầy thằng ông thầy ban bắt đầu tới quạt do tôi viết sai của anh bà ok nè vô vô bà nè tôi mới trong ngày mấy tháng mới muốn mình tiệm valid thằng lơ nó mình ăn cái valid valid ha nâng vi valid person mean ni thamai valid mean ni thamai ni trong này ឥឡូវយើងមក check មើល trong file SPI របស់យើងវិញវា mean valid mean invalid ណាបាទនៅក្នុងនេះចំអាហ្នឹងមិនលូត valid ពីណាមកគឺយើងវាយតែ10ឯងមិនចេញដល់12មានមួយកន្លែងណាមួយមាន mistake កន្លែងណាមួយជួបប្រហែលជាអាចជាប់កណ្ដាលមួយនេះនេះលេខនេះដល់12នេះបានន័យថា error របស់យើងចំណុចខ្ញុំលុបដល់12 2ចុងក្រោយនេះចេញបាទ clear នេះចោលទៅវាលេខមាន valid 2មកទៀតហើយអញ្ចឹងអ្វីដែល valid នេះយើងដោយសារយើងវាយវាលើសទេអញ្ចឹងយើងទៅមើលលទ្ធផលវាឡើងវិញព្រះបាទលេខមានអាហ្នឹងឃើញណាយើងដោះអត់សោះវាមិនមែនចូលខ្ញុំយកលទ្ធផលថ្មីមួយវិញពីនេះឡើងវិញបងទៀតកូពីវាត្រឡប់មកវិញម្ដងទៀតហើយជួយរីសាល់ថ្មីបាទក្នុងរីសាល់ថ្មីនោះអត់មានពាក្យ valid នឹងទៀតទេយល់ទេអញ្ចឹងមិញវា error ដោយសារយើងដាក់ cursor ទៅកន្លែងណាទៅទីដែលវាលូតលេខនៅក្នុង numbering របស់វាលូតក្នុងលេខរៀងរបស់វាយល់ទេអញ្ចឹងបាទបាទបងបាទអញ្ចឹងយើងអត់មានអីលូតអាហ្នឹងមកទៀតទេចម្លើយរបស់វាលើក្រោយនេះគឺចម្លើយវាគឺ10អ្នកហ្នឹងហ្មងអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យលទ្ធផលដែលយើងរកឃើញក្នុងចំណោម10អ្នកនេះនេះ total វា10អ្នក5អ្នកឆ្លើយថា good outstanding 2ហើយ very good 3អញ្ចឹងគិតជាភាគរយត្រូវជាប្រហែល100%អញ្ចឹងអាហ្នឹងដែរជាលទ្ធផលយើងអាចអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បកមកនិយាយយើងវិញថាបើសិនជា questionnaire ដែលយើងធ្វើនេះវាមាន20សំណួរមិនមែន14សំណួរដូចយើងមាន50សំណួរក៏ដោយមានប្រមាណក៏ដោយគឺវាអត់មានបញ្ហាអីទាំងអស់សម្រាប់ SPI វែងប្រវែងណាក៏ដោយវាគណនាក្នុងគ្រាតែមួយដូចគ្នាខ្លីមួយផ្លែតចប់វាខុសពីយើងគណនាដោយដៃឬ Excel Excel អីវាត្រូវថាការយូរក្នុង SPI វាងាយហើយបើសិនជាយើងបញ្ចូលទិន្នន័យវាជាលេខវិញណាបើបញ្ចូលទិន្នន័យយើងឲ្យគាត់ដាក់ជាលេខ1លេខ2លេខ3វិញចាំមើលខ្ញុំបង្ហាញមួយទៀតខ្ញុំបង្ហាញ file មួយទៀតដែលខ្ញុំមានហើយពួកយើងមើលដែរដើម្បីអានោះជាទិន្នន័យ qualitative វិញមើលជុំមួយទៀតចាំព្រះណាអានេះយើងយកទៅមើលសិនបើឆ្ងល់ចាំសួរខ្ញុំប្រហែលដោយសារពេលវេលាវាខ្លីអញ្ចឹងខ្ញុំពិបាកបន្តិចណាបន្តែខ្ញុំដោះនេះមួយចែកសិនខ្ញុំទៅបើកមើលមួយ example មួយទៀតបាទជាលេខវិញចាំខ្ញុំបង្ហាញអានេះខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើដែរកម្រិតបញ្ញាបត្រយើងអត់ធ្វើជា outstanding អីយើងមិនទេយើងធ្វើឲ្យគាត់បង្ហាញជាលេខមកអញ្ចឹងឥឡូវមើលអាថេនេះមួយទៀតតែខ្ញុំបង្កើតនេះឥឡូវយើងឃើញ variable view ដែលខ្ញុំកំពុងបង្ហាញនេះទេបាទឃើញទេបាទ Hello បាទឃើញគ្រូបាទយើងធ្វើ survey ដែរអាទេទី1យើងនិយាយអំពី time management តើគ្រូនឹងមានការគ្រប់គ្រងពេលវេលាល្អអត់ class management ការគ្រប់គ្រងថ្នាក់របស់គាត់ណាចូលមកបង្រៀនក្នុងថ្នាក់តើគាត់មើលងាយមើលអាយសិស្សឲ្យអង្គុយតន្ត្រីអីអត់របៀបគ្រប់គ្រងថ្នាក់របស់គាត់ voice សម្ដែងរបស់គាត់បង្រៀន lesson plan preparation meaning ខ្លឹមសារមេរៀនរបស់គាត់ explanation presentation relation between lecturer and student answering question how ជាងហោហែមក
chăng nơi khổng này đôi xa trong cổng nọt thả ạ à, thê để xa cháu trong ọt ai cháu chứ category tí tí nhưng mà ai có cháu chỉ scale chỉ lê nhớ lấy ai cháu chỉ lê chăng bởi cháu chỉ lê miền này thả khổng phê xin nè bọc trong nước em đã mùi bì bay buồn pram mùi cực xáu ý pram cực lộn nè chăng phê để xa cháu mà dân châu được không phải bỏ bỏ data bỏ dưới nhưng khuyên còn nhà khách cháu thả thay mình bắn buồn buôn chẳng tách chỉ đạo thầy chẳng được pi ao bằng hai chỉ lấy analyze bao dương cho mới bị tranh nhảy nhé trong một hai lần này analyze bao dương nhưng cho descriptive statistics cho frequency đấy vấn đề dương này dương thử pass a t từng ao đôi khi tay dương mà còn nói thằng statistics này lấy những khung screen đừng ở đây không click share thì được tạm hơi ta là cũ khung screen đang nghe bà nhóm pha phim máu chúng ta cho được không biết statistic hay đấy bạn cho của trường chọn ở show ai kì statistic nếu không nó khơi miền bịa kho thai ấy miền ấy miền rồi miền bịa person thai miền ấy bạn là hai miền rồi một đấy miền bịa sam ấy và lấy trong giao tầm miền này hiểm ở giao mệt giá này nhưng giao miền khi mà giao standard deviation nhưng giao range kiểm dọc maximum, dọc minimum, đấy, dọc bao nhiêu ra, thì họ, đấy, bao nhiêu rồi đấy, riêng con gì, ok, bạn đang tập trung câu, à lấy khi đặt tập phong lên kiểm bùng bảo hai như thế à, tập đang đặt tập phong miền khơi như thế, ớt, nói lịch sử này, mở việc chấm ớt đó, xe đang thế đây, chấm chả hết bao nhiêu vậy. Toàn xe làm đấy. Lát tập hoa là dương chanh máu. Cái chanh tà ràng chạy. Cái chanh tà ràng ấy. Khơi ngủ khơi. Mình chẳng được không nâng AT bao dương chàng của má nó chàng đọc nè. Cái này. AT chàng đọc tí mũi thay mà đây chứ mình. Còn ban tâm tụ của má nó cũ lắm. Hai management nè và thị rồi của mai đây mai miền tàu này vậy nè lưới tàu đáng nước miền tàu anh dương copy là tập hoàn cho tự đại nước nóng có bài ca bao giờ rứ co dương miền vị thi mũi tiết cứ dương châu nông ăn lá dương ai về bằng hai tàu đáng tại muối still statistic frequency và dương của ai về display table và dương đặt tập hoàn nó tranh tàu đáng tại muối như nào chẳng được không đi chơi nhà đi bà nè, rứ con miên vị thị trong bằng hai mấy cái bán này, nhưng trong ai bằng hai chỉ tờ rang tùm rung mà chọn à thêm mà nơi đây vĩnh hay riêng ai bằng hai bài nào vĩnh của riêng ai thì bán, thì sẽ tiêu sản xích và đi sẽ tiêu, hay riêng sẽ lại việc tổng hợp máu option bao nhiêu nhưng trong bài đấy kì standard deviation maximum minimum mean ok continue mà ok vì trên tờ rang tờ mùi mà hiểu cái nhé, chúng ta đang mua nít có chương ai hai bạn trong ban đấy của bạn này chẳng được không đi bị sụn mờ chi ban đấy thả lỡ đi sụt tiêu sao xích bắt được cụ mẹ đang cụ a nó à thay miền mán này à thay miền mán nhưng mới khơi lên đằng ấy mình khơi từ đằng đằng đấy alo miền nọ chẳng dương mưa lên nó khơi từ đằng thay mà đây cho mán qua từ tu ban phần tu mán chi một chút mưa lên nó mới khơi mán tu nước tu ban phần tu mán buôn chạy buôn chẳng bởi dương kết bị cầm rạch bà cốt khu hả tôi cảm bình chất kháng buôn chạy buôn của tệ parama cứ ách sở lấn với pram chẳng còn bạn buôn chạy buôn bạn này thân nên đi ca cốt có bài năng lo bằng phát đây chẳng là năng vi cho very good đây ai standard vi dân tôi standard vi dân tôi xôn chạy hai buôn này chẳng mê này thân đi sách mà nè mà nè mình cũng nét mình sao khóc nè mà anh standard vi dân xôn chạy chiếm lấy yên thì tích tui mình tên maximum năng minimum khóc như tầm mối năng dân nè ao vận tụ tiêm phát buôn nè ao vận tụ buôn phát bầm khởi ớt chẳng là tập hóa với bằng hai pi cầm rất đây ca bằng yên bao phủ nâng ca cực long pe về liền bao quát mau tiêm toát chẳng class management cầm rất maximum minimum khóc như tầm mối đại ưu thế hóa nè anh chị ưu thế hóa chẳng là năng dương giờ tới còn copy là năng mối copy là năng mà sản lắc mà phần năng tới giờ tôi đại nó tồn là bài ca bao quát hay dương là chung quát là bài ca bây giờ thì tới còn mưa tới khát khơi nhà năng tham mạch nghe nhé. À đang chọn gì thật thua ấy cái chơi nhỉ?
ở trong vậy tha SPS cái nào ban tin đấy rộng mơn rộng pon còn đây là một plate này được chưa ai ban được dương thưa đại đại vinh dương xã kết bình bản thân dương thưa đại đại vừa tôi bị ban phát nghe hói dương thử thì mày đọc sầm núa tìm mũi xoắn sầm núa tìm mũi từ ngõ đàm ở đông xoắn sầm núa tìm pi đàm ở đông xoắn mũi tìm bay năm kết năm bảo man ngay bảo man khai từ mỏ ban chậm lại để tầm tới SPS ở thế cho tình đấy hói cứ hào vậy ai ca bị chỗ chẳng hiểu tập lập một mình đấy ca bị chỗ chẳng đây mà nhẹ hai mình nhẹ quấy cho một plate thế anh những cái gì vay từ lấy cốt bạn miền tây thì bộ dương bán để giá nhà right ball du được không đang rủi ro rồi giờ lấy những học tiếp bạn bạn tôi bạn chẳng SPS một nghiệp về phần năng ấy hay chẳng hợp trong phần nào pha lên tờ chún làm bay những sàn vòng mờ tới pha lên không ai tài liệu được không telegram của bạn được không lúc rồi chứ sai sông từ ấy cái này ấy data cái né của ấy variable nhưng khơi nhảy cái loan trong như variable cái loan khơi của vay lịch thì nè đây vì miền ở tận đây vì dòng mạch đây của vay lịch biết đường đây gì bón lắm mày nè ở tận đây cái này đã ấy cái loan á thì nơi lơ thay thôi đã cái loan đó của miền khơi vay lịch của vay nữ data ba lắm mày បាទបាទកលំនេះបាទបាទកលំនឹងវាជាការ៉ាទេស្ទិកវាអឺជាការ៉ាទេរបស់វាតាកំបីនឹងចង់និយាយចេះទំហំដែរទំហំកំលៀតវាគិតជាសង់ឌីម៉ែគិតជាអ៊ីងគិតជាខ្នាតគិតជាផ្វាញ់របស់វាតាមកមកសអីហ្នឹងចង់និយាយចេះឥឡូវបើសិនជាកលំនេះខ្ញុំដាក់ឧទាហរណ៍ឥឡូវខ្ញុំយើងមើលឃើញឥឡូវថៃមេនេជម៉ិនមែនទេពីដើមគេអ្នកសួរមិនជួយឆ្លើយផងក្នុងថៃមេនេជម៉ិនឥឡូវឃើញកលំនេះខ្ញុំដាក់3ផ្វាញ់8ហ្នឹង3ផ្វាញ់ទ
Hãy dừng một bài nữa không đi ta view nghĩa khinh thay mình mình khinh cùng liệt bản này nghĩa khinh này mà pay thua như này như lát à kia ní mấy bản kia này khinh á tại tông cùng rất tùng hôm mày bất an đến việc quan khán này tiền tài bán đằng tiền chơi bán đằng này khinh á บ่บ่มาตอนบ่อึ้งอันนั้นเวดักมาก่อนสิสตองดาเวจ้องให้สมาร์คนี้มันสมาร์คนี้แต่ปานนั้นไอ้นี่นะบ่เปิ้นตีนให้บานตามันจังบ่นี่อะไรยังตีนบ่ปานนั้นฮะตีนปานนั้นก็บ่ยังมือๆขนมอยู่เวลางดอกประมาณหน่อยหกใบแหะนี่บ่ตอนก็บ่จังอันนี้ที่ตุ้ยยังบ่ได้ก็สั่งดอกบ้านนะผู้ยังใบอ่ะซอปานนะเป็นรูปใบเนาะมันจังได้บ่ๆโอเคบ่คุณจังเฮ็ดตุ้ยปานนั้นมาแต่ซอบ้านจังเบิ่งๆนี่ ที่สอบแผ่มันเกมใบบอลอยู่แผ่มจังได้ซั่นอันนั้นเวียเชียกําลังพอยต์บาดนี้ถ้าจํานวนได้ถือไอ้ตุ้มหุ้มกําลังนั้นตุ้ยอยู่ถมเวลยูนี่คือกําลังยิงกําลังโกดปั้นแต่มันได้สาอาเทที่ 1 สมควรเลยไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 มุ้ย nó trong nắng cứ miền này thà về phe cái đấy chụp phù cái đấy cái tranh tay chỉ trắng hay rồi đấy ba bàn tí về tay chỉ phe chẳng vậy anh nó kiếm đâu bàn chẳng có SPF vì một người start sẽ bị full o mỏng đấy của mình này ai dương trong cross tap dương trong tạt áng khoai trong bàn ấy thì họ dương cho receptive cho cross tap tạt áng khoai nó thay khoai kia ແລະເຕົ້າໄທມັນໄດ້ຈັ່ງມັນຢູ່ໃນໃສ່ຈັ່ງເຖິງນະປານນີ້ອາເທີຄຣອສເທບນະປານນີ້ຈັ່ງເຮັດໃສ່ຍັງເຖີຄາຄຣອສເທບ
row column mình chẳng tới là row na column mình chẳng tới bằng hai tờ ráng khoảng cho bạn trên cross tape voice cho mùi nó ấy homework anh chẳng tới thì họ anh đang bị trên các bạn tờ lắm row nó khoảng nhẹ thì chắc ưu tiêu hoa tiện tông cho mùi trong bài pha chạc vào cái môi sản và sẵn và hai gì là không có nguyên được gì cho tự analyze mùi statistic rotate no. So database for me không nhỉ any file we hide tạm phất bởi dương châu đi dốt tên ở đây kia để miên lươn nâng sẽ hạp máu theo phòng châu từ đó kia vô thơ và này dưới được miên chung mô vô thơ này nè thả bởi lại tỷ nạ ọt áo tạm phất bởi tây miên hương này miền phan pistol nó đang xẹt á, phần về đại sản phẩm đại sản rồi. Ok lấy riêng này nòng phần nắng hay giờ sập hay từ mới giờ là bây giờ trong từ mới bật thay một tí đó, sao bị gì đấy, mấy đấy, vừa bán sách đấy. Chị ta là cô, sầm thua mui. Nhưng mà lại nghĩ toán à thua sẽ cái, lỡ là môn lập bè rồi. Anh chị đã thử kì muốn là về đi xì mò đi mò là bạn sập hiệp sập hiệp biết phản ứng người biết hiệp thì tu sập hiệp gọi biết tu sập hiệp lấy miên cái bia lấy miên cái bia và nhưng trong ấy ông má nó bị dưng kết chìa đô la phải trong đâu một chung ông má dưng ta thê dưng gì bị phải trong đâu income được đấy. Bà vợ thê dương đã thay income, nhầm xe sản của, sẽ tập lấy trả lương xe đúng không? Nhầm bà đọc bài bật bài bật, thì ở đôi Microsoft Teams. Ông bà má ta cái lái này mà income tục lát đấy, ông má ta cái lái này chỉ income, được đấy. Lấy chúng tôi một chút sân, rồi xuống tại tỉnh chắc. Nhưng đâu ta chỉ income. Income ở kia bằng hàng chỉ ấy kế, chỉ string có chỉ numeric. Numeric rồi, numeric. Tập đi. Tập lâu cho mỗi bởi nhạc xua tập bạc ấy. Người ạ tên là cũng nhầm lắm ơi ta. Vịt bà, chứ tư income mình mà lấy chứ. Vì chứ, ai buôn phải em lấy chẳng đây là lấy mà phải em bỏ mua chẳng đây là lấy đặt phải em bỏ mua chẳng đây. Tại trong nó, kết chỉ đó là miếng cấp gì hết? Miếng cấp gì thì tôi chưa vừa có việc mãn vừa có việc phí đã phí chẳng thôi và chẳng cái lại ní mạnh liên khám về chân tay thì hóa nữa lại ní tiện bình nếu biết thì dân dùng một chỗ lại data view nè cái lại nâng tay chị in khám à chẳng in khám dựng ai bằng hai chị ấy mà nhắn chị lấy và cái lại ní cứ nằm vô nán của bằng hai chị lấy chứ và thế đấy chẳng in khám dân vay mà ưu tiên hoa dân vay vì rồi xàm sập đồ lá chạy mà chạy hát tập mà tập thôi thôi qua đấy mà vẫn là lấy bực trong xã từ đầu là trong đại decimal sâu bật hà xong cây ớt sao đi hơi là khổ trong khi bật quật là lãng lên và chắc là cái lãng cái nào ạ thê na dương trong ở việc miền decimal miền ạ thê na ọt decimal đại decimal sâu của dương trong ở hành buồn khtung rồi đấy là cũ. Hay ớt. Và miền ấy tí đấy.
ຫຼັກຕ້ອງກິດລະບາຍເຈິງບັງຫານຕ້ອງລັດຜົນໃໝ່ລະບາຍຄາຍໄປຊິຈຳນອງຊື່ຕ້ອງອອກຈັ່ງກາຍນັ້ນຕະເສຍອາສໍທົມໃຕ້ເວຄາຍຊິໄທທໍສໍາລັບເຈິງປຽນຊິອະໄວກັນນະໃຫ້ກາຍແວລູຄືຊິກາຍໂກດກໍາລັດໂກດສໍາລັບເຈິງຈັງກໍາລັດໂກດວີ້ອ້າຍມួយຊົມໂຕອີ່ຜູ້ທໍມួយຕ່າງປອກປີຕ່າງໄສຈັ່ງໃຕ້ມួយອີ່ ហើយហេតុអីបានមានអានដឺស្កអត្រកឃើញនេះហេតុអីបានមានអានដឺស្កកន្លែងប្រៃបលនេះដកឃ្លីអត់ស្គាល់ទេណាឧទាហរណ៍ឥឡូវកន្លែងនេះខ្ញុំប្រសេថាមិនលីអ៊ីនខមឬក៏អ៊ីនខមប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្ញុំចង់ប្រសេតតទៅទៀតខ្ញុំដកឃ្លីស្ពេសបាទមួយមកហើយខ្ញុំថារឹកខ្ញុំដាក់ទៅក្នុងមុខនេះណាមិនលីអ៊ីនខមដកឃ្លីអត់ស្គាល់ទេអូខេវាមិនអនុញ្ញាតឲ្យយើងដកឃ្លីទេ ប៉ុន្តែបើយើងចង់ដកឃ្លីយើងត្រូវប្រើអានដឺស្កអបានស្គាល់លក្ខខណ្ឌវាកុំឲ្យយើងដកឃ្លីហេតុអីពីព្រោះវាអាចច្រឡំសញ្ញាដកអាចច្រឡំអីនៅក្នុងការកូលេសិនរបស់វាវាអេរក្នុងស៊ីស្តមរបស់យើងអញ្ចឹងវាចងជាប់អត់ឲ្យយើងប្រើដកឃ្លីប្រើចុចអីនេះនិមិត្តសញ្ញាប្រើបានដកអានដឺស្កអញ្ចឹងវាមានរបស់វាមិនទៀងទាត់ហ្នឹងណាអូខេឥឡូវខ្ញុំគិតថាប៉ុណ្ណឹងដោយសារពេលវេលាយើងសោកស្ដាយដែរយើងជួបគ្នាបានប៉ុ
complete ខ្ញុំ នឹង តម្លាក់ survey មួយ ចូល ទៅ ក្នុង ក្រុម របស់ យើង ជួយ បំពេញ ឲ្យ ខ្ញុំ ផង ណា ហៅ គេ យើង បាន គ្រូ បាន ហើយ ខ្ញុំ តម្លាក់ ឥឡូវ នឹង ហ្មង ណា ចឹង សុំ ពេល វេលា បន្តិច ចាស់ ដើម្បី កុំ ឲ្យ យើង ភ្លេច សុំ ភ្លេច ណា យើង ស្វែង មេរៀន ប៉ុណ្្នឹង ហ្មង លោក ស្វែង មេរៀន បន្តិច ឲ្យ ខ្ញុំ តម្លាក់ survey form បន្តិច ចូល ពួកពេលទីតាប់ខ្ញុំតែចេញទៅខេតទៅ